Ajo ron. Ajo ron. Na bï kääc kë lɔŋ, jɔ bɛ̈n bei lɔŋ, duɔ̈k bï jɔt piny. Pany atɔ̈ du cä lath ë gɔn aŋadë. Dïŋdï. Aka la piny ma thïn ana kɔ. Ye loi kɔn yïn yɔt piny ka thok ban jiëŋ cï rɔt piɛth. Ei, yeŋa bɛ̈n ë nyic wɔ bɔ̈ bei? Mam jɛn wë la thïn ya. Adöŋ lɔ wë kat cär ë kurku. Luel ke man ë den kɔc cök thöŋ tääu ɣɛɛr ë ciëth ë dhöl. Hey, nyïïr ke këde kërac arëët wɔ cath pïu ë man ke wɔ la piny wek. So raan bɔ̈ bei mɛm aye lɔ ke thic. Ayen, kalamat. So ye wek bï ka dïr ke, miöör dïr ke. Kale ye ba ŋɔ̈ɔ̈r we ja bɛ̈ɛ̈i panduɔ̈n. Naŋ nu woŋ. Yï tɔ̈ në wën ë yïn jal bï dɔm wën miöör. An ke Col, Col Acie, Cäŋde. Amɛnh kɔc Col Akɔl. Mïth abï kɔ̈k wɔ ca thɔ̈r kënë ala tääu tëde. Thii bɔ̈ kën pïn. Waka yut be nhiar riëëc, go deŋ wadam ya ku wa yut be riëëc, wa tïŋ nhiar. Wa cï ka tɔ̈ ate. Yen ka Nhialic kënë wek, acï jam da la. Ka tɔ̈ borun ka ya. Okay. Yen akɔɔr ya cäŋ, yen akɔɔr cuɔl, yen akɔɔr. An ë cï la jɔt piny wär ë tän. Ba mim kor bi mim kong. Ɔkɔny de. Bï cual tök, bï cual tök nu. Bï raan ëbɛ̈n. Balaŋ dun wa ke cï bɛ̈ny nɔm luɔi. Amin. Wɔk wɔ ye kɔc Adöl Biöör, ku yuku kɔc Col ku Nanuɛɛt, wacï röt muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wɔ kɔɔr buk röt ruai piny, ku bï pol bï jäl liu nɔŋ wɔɔk, ku buk luelku buk piŋ. Aya, jany cï liu, ku röt diäk bï dhil tɔ̈, lan wän ë tɔ̈ të wën kamera nyin. Kë tueŋ lëu ba lueel, ee lɛc nɔŋ Nhialic, cï wɔk bï cɔl mɛ̈r wɔn week, wɔk kïn kɔn yuk wɔn week, ë raan cï yïn gäi yen ke raan adë kë cï kɔn yuk kën week, ku ɛn kïn kɔn yuk wɔn week. Ɛn cï Nhialic leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Rin cë an cɔl Acol Akïr Thiɔ̈ŋ, pan cɔl Aŋakuei ë Lip. Ku an man Ŋueny Makɔl cɔl Ŋueny, awuc aguɔ yök anyin Makɔl kë yen kam. Ɛn we cak leec kë we ye diäär ka Adöl, ku jiɛl anyïïr ka Adöl, ku röör ka Adöl, ku wɛ̈thii, we cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Kë cï wɔ kuc ë köölë, ee cï Nhialic Adöl Biöör cï kɔc kën wɔɔk, acï na kɔc cï ke dhïth Adöl, en ka nɔŋ en kɔc cï jäl agal abï kuan akɔn rëër baai piny ka nɔm tënë. Kɔc cï la bï ke ka nɔŋ diäär ke wɛ̈thii cï piɔ̈u la miɛt. Ku luelkë wɔ kɔɔr bï diäär moc kuɔ bï kek la neem, ku jiɛl awurur kuɔ ku wɛ̈t bɛ̈i kuɔ. Abï kek la tïŋ pan diäär. Ke ka ɣɔ̈k lony wɔ, ku ke ka rin ke mïth kuɔ bɛ̈i. Kënë acï wɔ piɔ̈u miɛt, akɔɔr ben ke la neem. Na cak abot tɔ̈ cï man tɔ̈ en, ka yuk nyic, na ka Nhialic nyan wën Garbek, ke pïu ka bï kɔc akɔc abï dhil rëër pan diäär. Amen. Ayï bï luel awɔɔk, wɔ cï lëu buk lɔ, ke ye week yïn man Col Macär, ku jiɛl aman Ŋueny Makɔl, we yuk kek tooc, ke ye wɔɔk ka guɔ ke la lɛ̈k diäär moc kuɔ ai diäär kuɔn tɔ̈, bï en ka tɔ̈ Australia, ku ka nɔŋ ka tɔ̈ ë US. Ke diäärkë, ke ka jam awɔɔk, wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët, ku yïn acïn të yïn dɔ yï wɔ tiɛm muɔcdu, ku acïn të yïn yï wɔ marɔ̈du, wɔ kɔc cï bï tem tïn, ku acïn të yïn yï wɔ wurɔ̈du. Kë miɛt piɔ̈nden yen ke kë leerku nɔŋ wek tënë, ku wɔ kɔɔr athiɛɛi nɔŋ wek. Amen. Yen ke jam jiɛɛm diäär. Na jëk la jam, ka ba ke we ba tëduɔn bï we wɛ̈tduɔn jäl luɛɛl thïn, we ka be jäl lueel we bäny. Ku tïn yen ke juërku, Ta yen ë wek ku nhiɛɛr, ku acuk wek alamai ke ŋuan. Ë nhiɛɛr tɔ̈ jam wɔ thook, kë nɔŋ kɔc kɔ̈k lɔ ke jam tënë, ka thiëc cuk kek bï ya gam abuk ke jɔ bɛ lueel, ku ta yen acuk wɛ̈t të cï we ye lueel thïn. Ke kɔc kääckë, kek aa kɔc Anyaŋ Adöl, ku kek aa kɔc cam Adöl nɔŋ kuɔɔt, ku jiɛl aa nyïïr, ku awec beek, ku jiɛl aa akɔ̈l. Kek aa ya Adöl kedhie ka kääc tënë. Abï we bï jal ada. Abï we ke jal adaai we diäär, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛr. Ɣɛn an Acol man an cï piɔ̈u miɛr, ke yan piɔ̈u miɛr, an kën kɔn bɛ̈n panɔm, ku ka nhiaar paanë, lan wä can dït thïn, an bï dhiɔp thïn, ku bɛr thou thïn, ku döŋ mïth cï thïn. Na cak acua bɔ̈ cie man can bɛ̈në, ke ɣɛn an cï piɔ̈u miɛr, ku Nhialic abï tök kenë week atɔ̈, ë cïn Nhialic abï wɔ cɔp pïïr, ku wɔ bï bɛr röm, ku na ye miäk köl kan bï kac ka cä bä ke jäl lueel. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Ee yen an cï Nhialic paan nhial aca leec, ku wɔ nïïm bɛ mar paan Col Kuɔt. Wek kɔc tɔ̈ aɣeer, we cuk kek leec në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Amin. Wek diäär ke wëëth thii, kɔc juëc abï ɛn la nyic ëtɛ̈ɛ̈n. Ake mïth ciëk akuma, agut bï jäl ke tɔ̈ acin. Anaŋ ë diäär ke wëët cieŋ. Wek we nyïïr ke Adöl, we ca kek leec arëët, raan kënë thiëëk Adöl acït ke kënë dhïïth. Atuc Ajuɔŋ lum ë geu. Kë ya nhiaar arëët cï paan. Acïn naŋ naŋ we nyïïr. Kë ya nhiaar arëët ba yen, paan Adöl. Acï nya ca thiaak, ke la diɛɛr paanden. Yen ajuɛɛr. Atɔ̈ nyïïr thïn ke juëc arëët. Diäär ke wëët thii aa juëc, ku nyïïr ke Adöl aa juëc, ku ka ke thiaak ɣön kɔ̈k. Ku ka bɛ̈ɛ̈iken acï kek support tï, ku ka lui paanden pardhɛn. Yen aya lɛc paan nhial, yen ka cä yiɛ̈n wɔɔk. Në ke cɔk bɛ bï lɔ bï Darwin, acï wä lëu, ku cä lɛc ke kan bɛ̈n ënɔŋ week. Bï ka ya lɛc ke cï nɔŋ week, we ca kek lec diäär ke wëët thii. We ca kek lec në rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Ɛn, kë miɛt raan piɔ̈u arëët, yïn tiŋ Makɔl, ku jɔl aa tiŋ Macär Col. Kë dɔ̈ nɔŋ kë yen support. Ku paan Adöl, wɔ wɔ nïm jäl lɛ̈ŋ ë cäär yic cieŋ wɔ ke uniform, ku wɔ cï niöp arëët. Yen aca ye them apiɛth kënë, abï rɔt tiɛŋ tëde. Yen ka bï apiɛth kakë paan Adöl, cɔ aman yï wek diäär ku cï dïk kë kakë. Acï röt tiɛŋ të bï kek thïn, cï man cï wek kek bɛ̈i, ke kɔ̈k bï kɔ̈k ke ke cï röt bï tiiŋ, abï röt tiiŋ baai tënë. Ëkë lɔ në cï luel abï wëu ke thukul, wëu ke pan akïm bï ke bɛ̈i, bï ke kur ku bï ke bɛ̈i, ka ka kïn aa na jam. Yen akɔn acï këdɔ ya bɛ̈n wek kɔckuɔ. Cï man ye lon në man raan dɔ̈ nɔŋ family de man ë tëtï kɔc ke 5 awu kɔc ke 10. Ku ka lëu bï raan kony etök, ku na kony yïn yïtök rït, ke family dït cït kënë, ke kënë nyɔ̈ŋ, ke ka ca nyɔ̈ŋ. Ayen piath bï raan dɔ̈ ye raan ŋɔ̈ŋ, cï nɔm raande. Ku cï këdɔ ya bɛ̈i, ka nɔŋ këthiin bï yök, ku këthiin bï yök, aben athiɛɛi abï yök, abï athiɛɛi abï bɛ̈i. Akɔɔr bï këdɔ ya looi piɔ̈n ë Nhialic, kë bï kɔc cuɔr bï yiic, yen ke kë kɔɔr bï ya looi. Yen kë ca looi, ku man bï ke la daai yen ë dɔ piɛth wär kënë abï bɛ̈i baai tënë. Ku akɔɔr ke we röör ka Adöl akɔɔr ba jäk kɔc apiɛth. Paanduön ë döŋ roor, ke ya dhïn piɔ̈u na wɔ kɔc cï dhïth paan. Ɛn an cï dhaman aca jɔt rin cïn cɔl Mary Nyantiɛl Puc, an tiŋ raan ë cɔl Alfred Akan Anyiɛth, an ë man ë nyuɔ̈ɔ̈n akäu. Nyïïr ca tɔ̈ tëtï abä la yök. Yï nyandiɛ̈n akäu ku amer akäu ku acol kuɔl ë tiŋ wëndï. Family diɛ̈ tɔ̈ tëtï ëbɛ̈n. Ku nyariɛŋ akäu anɔŋ family ŋuan. An cï Nhialic paan nhial leec, ku we ca kek leec diäär ke wëët thii kë ca looi. Ë luɔi ë tɔ̈ acan kë raan ku nɔm, ë dik bï aa looi bï tiɛɛŋ. Acie bï ke kɔc ke muk, but rin kua bï la bï ye kööl adiäär ka Adöl atek ta yïnden. Kënë ke thiek ke cï naŋ Nhialic. Ɛn an cï dhaman jɔt rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Ɛn wɔ ke ɛn a raan jam an tiŋ kɔc ka nyaŋ an cä dɛndiɛn ë cual cä, an cï cual cä lööm ke 55 ke degik. Ku cuɛl cie ke thukar ke ŋuan, ku janjara ë ŋuan aya, ku karaton ke dheet ke 14, aca keek lööm, aca keek lööm. Ku jɔl aa ka thii kɔ̈k, ke thabun ke ŋuan, karaton ke ŋuan, ku jɔl aa wac, ka ka ca keek lööm, ka ne tiŋ Anyaŋ Col. Thiɔ̈ŋ thɔn ku thɔn, thiäŋ kor buɔc ku buɔc, ku raan dhiɛŋ acie ŋöŋ thɔn ku lun dït thïn. Ɣaac luth wok nyan Ajuɔŋ abany rɛɛr, miɛn Mabiöör Gɔ̈ŋ Akon Aŋuɛ̈n Buk, ayan paan Akon Manyaŋ Khartoum. Cuɛl miet, cuɛl miet ma nyin ŋök. Diëi Mariar naŋ cï teŋ ëbɛ̈n. Dak wut biäk aguɔk thöŋ jök. Amiɛt nyan thɛi lec ma, nyan piɛth ëbɛ̈n acïn të ŋuer wei. Gɔl ë cuk le guɔ̈r ë nɔm. Gɔl ë thok le guɔ̈r ë nyin. Ë tɔ̈ röt kou. Yen an cɔl Martha Ayot Nyiëël. An An tiŋ Akɔ̈l cam, an tiŋ pan col ŋueny deŋ col Akɔ̈l. Thiɛɛi Nhialic pïïr. An cï piɔ̈u la yum na week. We diäär ke bɔ̈. Man col Aliɛɛr, ku man ŋueny ma Akɔ̈l col, man ŋueny Atör Yuai. An cï piɔ̈u la yum na week. Acan ke cï mïth cï looi Amerika, ku jälkë we kuany, ku jälkë dhëëŋ cï kek we kuany bei diäär moc kuɔn ë jälkë looi. Aba ke cït kënë bä bï looi. An cï piɔ̈u la yum ku we cakë leec në rin ke Nhialic. Amen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen wɔ la piɔ̈th yum arëët, ke ye wɔ piɔ̈th miɛr. Ke ca looi we kɔc ke paan, mïth ke paan Amerika ke cï looi, ke ye wɔ piɔ̈th miɛr arëët. Aa käŋ tääu wacin, acï wɔ piɔ̈th miɛr arëët. Acan ke ca yiɛ̈n wɔɔk, ku nɔŋ ke wɔ puɔ̈k ke baai, ee ka cuk gam. Ee ka buk jäl juiir cï këda, wɔ rëër ke wɔ ëtök, wɔ ceŋ alam thök, ku wɔ cam tök, ku wɔ ye bäny ka nyuc ë kurthii tök, wɔ dhïc. Ee kënë acï wɔ piɔ̈th miɛr, cï wɔ piɔ̈th miɛr arëët. Ku neem cï wɔ neem, wɔ ja jam wulë, wɔ diäär ke dhïn mïth. Wɔ dhiau piɔ̈th ayuku jal lueel le mïthkuɔ, abï lɔ ka bï thou roor ke cï wɔ ke mïthken ŋën, ku ka cï wɔɔk bï ŋën. Këdɛn luelku ke wɔɔk, aluelku yak mïth, paan tɔ̈u we thïn yak mïth jääm ë thoŋ ke kɔckuɔn, yak mïth jääm ë thoŋda. Yen ka yï dhiël lueel, ka bï dït abï la, aba ya la piŋ miäk dïtic, dhiën cï ker. Yak mïth yak jääm bï wɔ nyic. Ca na ca dït yï raan, ku ca mɛnhdu dhïth ke yï muk. Yen ka yuku lɛ̈k week, ba tɔ̈, ke we la cök, ke we mïth ke paan gak. Gak amuk, ka yak piŋ. Gak amuk, amuk bäny, ku ka muk ayäŋ, ayäŋ we la yöt tëtï. Amuk lönh majök ke ya ayäŋ, ku ke diäär thiaak, diäär ca ke jɔt köth ke nïn dä. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen wɔ la piɔ̈th yum week, ku we cuk ke jäl leec ku paan Adöl. Ke yen jäl tök dït nyïïr biän tök. Acï wɔ nyïïr jäl leec aɣet nyïïr ke nyïïr kuɔ. Jäl ke yöök we cuk ke leec aɣet nyïïr ke nyïïr kuɔ, ku we bï jäl adhith bäny. We bï dhith bäny, we cuk ke yiën bäny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke caŋde, aca ke bei. Aka cï baai baar, na ca ka raan ya juɔŋ. Ë baai paat ëbën ca raan ya juɔŋ ka miöc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔɔk man, wɔ kɔɔk ke Mabiöör Atɛt, wɔ ya köl. Wɔ nɔŋ kë cïr ŋö, wɔ nɔŋ kë cïr cual 100. Ku 16. Atɔ̈ na wɔɔk, ke cuk dɔm wëi akë këda. Ke wɔ ye kɔɔk ka köl, nɔŋ mac ku Mabiöör Atɛt ë këda. Cuk dɔm. Wɔɔk, wɔ nɔŋ cuɛl kuɔn ke jän jäär ke ŋuan. Wɔ nɔŋ karton kuɔn ke dheet ke 14, ku 14 nɔŋ kɔ̈k mac. Apiɛth ye kueth nïn de kënë cie raan cï dhith mɛnhde, mɛnhdun cï piëëc baai tënë ku ë bɛ la piëëc Amerika. Ee kënë acï wɔ we leec rin ke Bɛ̈nydït. Dhuɔr Mawet. Rɔm ma juël abac le wɛ̈t piny raan adhana. Ajoŋ kök ke piny riaar ëbɛ̈n. Bï ca dhäär wën aa lɔ̈m ŋaar. Akën thɔŋdu akën nɔ̈. Lɛc tïrik, lɛc tïrik. Ajuɔŋ acie mer ɣɔ̈t diäk ke. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cï piɔ̈th ayum. Ɛn ë cɔl Rebeka Nyaŋ Deŋ tiŋ Biar paan diäär, Biar cï we mïth bɛ̈i paande ëkööl. Aca ke bɛ̈i liɛɛt baba yic. Wek kuc aguɔ̈u. We bä nyic guɔ̈u në yekööl man can bɛ kɔ̈c ala kɛn lɛth. Kë wac alɛth kek ke paan Adöl ka yuku dueek ke cu lɔ ku we cök. Ba yäŋ gɔŋ cuk bï kan nyääŋ, cuk bï nyääŋ piny. Këdït cït kë ye gɔŋ ë looi acuk bï wɔ jäl en ë cɔk wak aa nɔl cï man. Akɔɔr buk ya tök ku berku tɔ̈. Ago pan Adöl, ago pan gak rin cï mär. Yen ka yï wɔ tɔ̈. Yen we cuk ke leec. Acie run wäär kënë. Run an cïn kɔc awiëëk të ya tit Paluɛɛr. Adë pe cï wɔ dhoom, ɣɔn yen ë cieŋ piŋ ku wɔ ca wiëëk Paluɛɛr, lueel tiɛɛr abï bɛ̈n, ku ye tiɛɛr wɔ bɛ moc ye bɛ̈n. Na ye man kë riän cï bɛ̈n, ariän ë mïthkuɔ ke bɛ̈n. Ee riän ë ka buk ke cam ke bɛ̈n. Ee riän ë ɣöt buk ke cieŋ ke bɛ̈n. We kuc wɔɔk ku we buk ke nyic. We kuc wɔɔk ku we wɔ nyic. Wɔɔk tiŋ na cɔl Ayɔl Nyiël wɔ ke jör ke köl tök, jör wɔɔk köl tök wulë. Wɔ dhie wɔ tɔ̈ paan Adöl, wɔ ye piɔ̈th ayum Adöl le. Në cɔk, wɔ ɛn adït jam në cɔk kërac we yök. Paan Adöl cɔk kërac yök, wa cï wany në nɛɛr, ye kërac paan Adöl yic. Wa ye kɔ̈ɔ̈c thïn, ë cɔl ë tiiŋ yäc, ku cɔl ë bɛ tiiŋ ë dë, ku wa kääc ë cäp ë dhël ë paan Adöl yic. Wa ye kɔ̈ɔ̈c ë kärɛc ka Adöl yic. Cä Adöl riɔ̈ɔ̈k ke pɛ̈i wa kääc thïn, cu wa ca tɛr muk. Cä Adöl mat, ku wa kääc thïn, wa yɔr nyiëël, abï wa jäl guɛ̈ɛ̈r kɔ̈k. Yïn raan be cɔl leth, aba bɛ la tëdic paandu. Ku wek kɔc tɔ̈ Amerika, wek cuk ke leec. An, acï rɔm ya wä raan dhël ye tï, go luel, lakë nɔ diäär ka Adöl, go luel, wɔ cï la ka tuɔɔc Amerika, de mïth wa, go luel, yakë diäär cï looi. Ye paan Adöl, ye paan piɛth arëët. Ka ke kɔɔr buk ke tëë dɔ̈ɔ̈r, ni cak a dhɛŋ ke bɔ̈ man ka miɛc ke. Na cɔl na raan ë jam, ka cak ke kɔɔr, wɔ cï puɔ̈k, acu yï gam. La raan tɔ̈ bä la tɔ̈, bä la miɔɔc ɣöndu cɔl lɔ rec ke, në ke ŋuɔ̈thun la liny, ba miɔɔc bek akë bï ke thiip. Wɔ kë ŋɔ̈t piɔ̈ɔ̈th dhuöl cieŋ atak thok. Wɔ cieŋ baai. Man ë duɔ̈k baai, cäŋ baai tï. Cäŋ baai. We cuk ke piɔ̈ɔ̈th diäär wɛ̈tkuɔ. We cuk ke piɔ̈ɔ̈th diäär wɛ̈t amɛthkuɔ. Diäär moc kuɔ atɔ̈ tɛ̈n, yï tiŋ nan Mayen, wɔ ke thiaak ë tɔ̈. Ë wäär rinyda. Agɔŋ Anyuɔɔi. Ku ya wäl aliɛp ake dhuɛc buri tök, awäl anyic, awäl aŋïn kɔ̈ɔ̈c cï wɔ kɔ̈ɔ̈c. Ë wɔ cï kɔ̈ɔ̈c wui akën nïm wan ka bï lɛ̈k we cam paanda, ku wɔ muk baai riɛn. Wɔ cak a lɔ bui a nyiëŋ, wɔ bï baai muk riɛn. Rin ke paan Adöl acï kɔn ke waan, cï mat cï wɔ bɛ̈n en. Yen aya lɛɛc, kë cä looi cï wek kë piɛth piɛth looi mïthkuɔn cä ke dhïïth. Diäär moc kuɔ ku diäär wɛ̈t kuɔ, we cuk ke dhuɔl lɛc arëët. Nyïïr ke nyïïr kuɔ, we buk ke bɛ leec, wat wat nyïïr en, nyïïr ka cuk ke jar nhial. Na ŋɛn ka wan na cuɛr biök acï riöŋ wɔ ke waan, kënë nyan ma kudït. Ayuk a wër ke nïïm. Wa cï riöŋ wɔ ke waan, wa nhial nyïïr. Nyïïr kuɔn ku bak en abak. Nyan dɛn ala yuk kuɔr arou. Ayuk kuɔr arou. Nyan dɛn kënë nyan riɔ̈ŋ ma biëc. Ë ka bï wa nyïn ma cï wa wan nyïïr acuk ke jïl. Wan nyïïr a nyïïr piɛth. Ayuk alɛɛc wër yöŋ kuɔ yiic. Ayuk acɔl röör, pan aduëë pan ë nyïïr piɛth abï aa röör thïn. Pan we nyïïr kuɔ cï röör ayöö tïŋ. Wek nyïïr bɛ̈ɛ̈r kun cï ke nyïïr kuɔn. Aba la ŋïn ke cäŋ dhur ke thäär. Ke nyïïr kuɔn, ke ban yök ke nyin anhiɛɛr wa nyïïr. Wun ë go kërë ka gɔt ë go jɔp yɔn. Abï wok bɛ acɔl jɔp nyïïr wut. Ë kënë aya yɔ̈ɔ̈k kën bɛ jäl rin ka Adöl. Man wek kɔc tɔ̈ Amerika. Na cï nhiëër Adöl ke nyïïr cï la cï ɣet. Amerika cie man. Ke we, ke kënë, luɔi ka piɛth bï a bɛ̈n cï man cï nyïïr rin bɛ̈n, a wac nyan kor col acu piŋ wäär. Wac nyan amɔ̈r atër acu piŋ rin. Wac nyan wun jɔl acu piŋ rin. Ë paan ye nyïïr ciɛk aman duɔ̈k piɔ̈u niɔp. Wɔ tɔ̈, wo wa bï a ŋïn, wo wa tui ka ke bu wa, ba wa ala ŋïn. Yen wɔ lec wek arëët. Wɔ lec wek arëët nyïïr kuɔ. Wɔ lec wek arëët diäär wɛ̈t kuɔ cieŋ wën nyïïr kuɔn apiɛth. Cï man cï wɔ wan ya wan kuur en. Awan na cuɛr biök në ye moc cï man ë käŋ ye wɔ ye cu wɔ cu. Ala ka yuk cɔl Malindi. Ee nhiëër. Man duɔ̈k panda cak bï rɛɛc. Bï rɔt a tääu nhial. Cak panda bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ cï man tɔ̈ wɔ kenë dɔ̈ɔ̈r yic. Na liep we nyin man ba wa ŋït bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n we mit piɔ̈ɔ̈th. Aka ya ŋuɛm ka liep wɔ thäär. Wɔ ye yep tiim. Ku man wɔ la ŋïn. Man raan nyic raan de wäär. Duɔ̈n piɔ̈u adhiau wɔ cäŋ baai. Yen wɔ cuk ke leec. Kë ca looi. Wɔ cï tiŋ wën kuur acuɛr biök acu piŋ rin wäär. Wɔ cï tiŋ na ye ma muɔ̈r acu piŋ rin wäär. Yen wɔ cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ku wun, ku wä, ku jɔŋdït la jek. Amin. Na cä ye lueel wɔ kɔc cɔl kɔc many aköl acïn raan dak yic. Wɔ naŋ cual ke thär, wɔ këda bɛ̈n ë 82. Na le mat të jën ke tïŋ cï wɔ ke tëë rin ke wun wä ku jɔŋdït la jek. Ɛn ë cɔl Nyaluaŋ Agɔɔt. Wan nyan kɔ̈k alɛ̈ny. Wan tiŋ raan ë cɔl Makër Jɔ̈ɔ̈l. Cï arem nɔ̈k thɛɛr, ku ja rëër, ja rëër, Adöl diɛn anhiar tiɛŋ abaar. Yen ka rɛ̈ɛ̈r ɛn aɣet cï man tään ëtënë. Ayan ë dhuɔl lɛi ë paan Adöl, paan Adöl akok tiɛŋ abäär. Mïthkiɔ atɔ̈. Col Makir atɔ̈. Deŋ Makir atɔ̈. Kur Jɔl atɔ̈ Amerika. Acakë piŋ. Yï tiŋ Kur aake lueel wäär ke mïthkuɔn ke kedhie, aake lueel. Acakë dhuɔl lɛi, ë kë cï looi, ë kë kën ka looi. Bï wɔ cɔɔl, ke wɔ ye ka cï gäi, gokë arabiada, gokë mabuda, gokë cɔl bɔ̈. Acan ke leec, we cakë leec ë tɔ̈duɔ̈n tɔ̈ we rëër we. Wɔ kën wɔ yic te, wɔ tɔ̈ wɔdhia. Ë tɔ̈ tɔ̈ wɔ, wɔ tɔ̈ wɔdhia. Baai tën paan Acol ku lec. Aceŋku, wɔ rɛ̈ɛ̈r thïn. Wɔ rɛ̈ɛ̈r thïn aɣet cï man tɔ̈ wɔ tënë. Wɔ rɛ̈ɛ̈r thïn, wɔ kën jäl. Acan we dhuɔl lɛi, go ya mïth ke nyïïr, nyan wun Jɔl ë thiaak tui. Ku ke rin bɛ̈n wäär ë kënë yic. Tiŋ Deŋ Jɔl, tiŋ Kur Jɔl, tiŋ Kuɔn Col, tiŋ Tawun akɔrku, ku Mathɛc Pak akɔrku, ke ka ka cï döŋ wei. Bu yal jäl amuɔl, bu yal aguär. Wɔ cie baai ke Bor, aka bï laar man, abï la ŋën man yïk cie ɣööt yïk. Abï laar kanitha thok, kanitha la ke yïk, acïn tiɔp, acï la, wɔ rɛ̈ɛ̈r abac. Ee kënë, acan wɔ leec kë cä looi, ku kënë abä ba dhiac ke tak yic. Cï raan cï we cɔɔl wäär ku luel amiɔc wɔ, wek aake tak. We bï wɔ miɔɔc ë kanitha da tëdan bï wɔ tɔ̈ thïn. Acakë lɛ̈k wek akë ke we mïth akëc, we mïth kuɔn tɔ̈ ë tïŋ we wët bɛ̈ɛ̈i cä. Cän Makir ë raan thii, aye kan piny mïth nïïm, na cï ca dhiɔp, aca ca dhiɔp cï man can lec lööny wei, ke diäär moc cä tɔ̈ ë tï. Aya ke kan cɔɔl awei diäär moc cä. Ee kënë, acan we leec, rin wä rin ke dhiak, rin wä rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɛn, kë cï yiɛ̈n ɛn, an cï yen cual cä, cual cä ke yiɛ̈n ɛn alama aguto makɔl. Cual cä ke 55. Cual ciɛn ke, ka ciɛn ke thabun, ka ciɛn ke dheet, ëbɛ̈n ë yen ɛn ëbɛ̈n. Anɔŋ 82. Anɔŋ 82 ke këdï. Bun aca yök, bun ë akër tiŋdït. Ca yök. Bade. Bade. We cakë leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ee yen we diäär. Apïu aa ke cuɔp bɛ̈ɛ̈i dek ë pïu këdë. Bï të nɛn kamera clear. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee yen wɔ kɔc jam ënë, wɔ ye kɔc Saint Luke Archdeaconry, paan Pandiäär. Wɔ leec akutnɔm cï bɛ̈n, Ku akutnhom yen cï ajuëër, juëër bï ke mïth ke tuɔɔc, bï ye luɔi bï looi, bï paanden bï tïŋ, kek aa ɣööt ka cäk ke tïŋ video yic. Ɛn ë raan jam ɛn ë cɔl Petero Kur Majök, ɛn ke Archdeacon de paanë, ku ɛn ë ke abun Muk Luaŋ. Raan kääc kënë ɛn ë mamada Rebecca Nyaŋ Deŋdït, ë tiŋ ë Biar Pandiäär. Raan de abun de tɔ̈ kënë yen ë Jacob Duŋ Agɔɔt, yen en ka abun ë Rul Adïn, tɔ̈ kënë ɛn ɛn, wän mäthda ka nyiɛcë Thuc Athiu. Wok ka kɔc kääc në nyin ë kanitha yic, ku jɔl a youth ë döŋ bï tënë, tɔ̈ nhial lɛ̈ŋ wɔ tim thar wɔ ke la lɔ̈ŋ bï ye cïn të thiɔ̈k ënë, të le wɔ lɔ̈ŋ thïn amec kënë tënë. Kë tueŋ ba lueel aya lɛc en ka gäm Nhialic, wek kɔc cï ye röör ë kɔɔr ba bï lööm ku ba la yiɛn, ba la be wek la luui thïn. We cuk leec na juëër ca looi, pol cïn mïth pol war aköl, ka diäärkuɔ, ale wɔ piɔ̈th yum. Kɔn ee kënë, kɔn en yic thiɛ, acie miëth cï bɛ̈n en ë dït arëët. Ee nuɔm ca kɔn ca looi rɔt baai, bï baai bï kɔn guɛ̈ɛ̈r bï kɔc pol, bï baai bï rɔt nyuɔɔth ke paan të cieŋ, ku ba la tïŋ kɔckuɔn atɔ̈. Kën kënë aye wɔ lɛc, ayuku gäm Nhialic ku ayuku gäm week në kë ye we tak në kɔckuɔn. Yen në Nhialic nyin, ke täŋ cït täŋë nɔŋ kë bï kuɔny we, ku ka bï raan de week ca loi dɛ riëëdɛ bï luɔ̈i baai. Ka lɔ raan week le bɛ̈n tënë wadä, ka nɔŋ kë bï looi. Ba bɛ̈n ke yïn ë tik akääc en ë diäär ke Junub Thudan yiic, ke yïn bï nɔŋ kë ba lëu në luɔi Junub Thudan. Ba bɛ̈n ke yïn ë moc, ku ba kɔ̈ɔ̈c ë Junub Thudan ënë, ka nɔŋ kë ba lëu në luɔi në Junub Thudan. Ë cän yïn ë tak në kɔckuɔn, ku kɔc kek ka yen ke yen raan ke ya mukthol. Në nyin diëëc në kanitha yic ban jam, ke kë ban jam cï man cïn ke ɣööt ke tïŋ, ɣööt cï wïïkë, ku jɔl a tiëëu cïn kɔc jäl thïn. Yen ë loiku wäär cï ke ye të thöny, ku kucku aa yen pïu yen ë tënë dëër. Ku në ye man wɔ cï kar wɔ cï cuɛɛc cul agek thar ciëën ë tï, ë wɔ kor bu ye tiëëu bu cuɔr thïn. Ku cor de thïn acï kɔc ariric, ku ka ye looi në käŋ, ku na ye looi ë käŋ, ke ke ka cït ka wäär aköl ke cä kek bɛ̈ɛ̈i ke, ë takë. Ku na takë ye kënë, cï man ë täŋ cï we ye kënë ta, ka luɔi kënë köl tök. Cï man wäär looi we ye kënë, cï raan de wɔɔk cï we thiic, ku wɔ kɔr miɛth nɔŋ week. Ku luɔi ca looi, ë yak thiëk ke ca bï ya kököl, panda Adöl ënë, agut cï kööldä. Ku yen, ee kë bï döŋ, ku kë bï kɔ̈ɔ̈c athɛɛr bï ya nyuɔɔth aŋɛk ke looi kënë wadä, yen ke kääc wɔ kɔ̈th cï wïïkë. Ku na ŋa lok ku ye looi, bu looi në rötduɔ̈n, bï kɔc cï ke kääc të nɔŋ kɔ̈k, ke yen cï ya cɔl Jeruthalem, yen acï Nyicak looi ëköölɔn, ee looi Nyicak. Ku Nyicak aa kɔc cït wɔɔk. Ku na tɔ̈ ku wɔ tɔ̈ na ajuɛɛr, cï man ajuɛɛr ben wɔ ken looi, ku ka cï bï lɔ nhial can baai ca tïŋ acï aboor acï cöu, kɔc juëc acï tɔ̈ në bɛ̈i yic, ku kɔc juëc aa tɔ̈ ku ka röt cuɔr bï ŋɛk bï ya muk cul në lon ë kakë, acïn të ben purtha ben tiëëu de Nhialic ben lɔ piny ben tuɔl. Ku na ŋa luel ku yen, ke wɔ kony kɔɔr kuny të nɔŋ week. Ke we mïthkuɔ, ke ye rötdiɛ̈n, yen ke wërëŋ ca yiɛ̈n week. Ku na ye raan kɔɔr bï ɛn yuɔ̈u, bï ɛn piŋ röl, bu jam ɣɔn ë yen, ke namba diɛ̈ ë 09 24 62 82 68. Yen ke namba diɛ̈ kënë. So we lɛc keek, wën ɛn cï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ɛn bï ke kɔc ciën kë, aba kek bɛ gäm purtha nɔŋ raan nɔŋ ke state bï lueel. Wek ca kek leec, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, ku abï week bï ya muk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nhialic pïïr ke raan ëbɛ̈n mer agut raan tɔ̈ Amerika. Na cie luɛɛk ke löŋ ë gam bï Nhialic acï liep ë yic. Yen ke yan we muɔ̈ɔ̈th në athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee bï Nhialic bï ku we kan piŋ, ku we ŋïn, kɔc mäth kenë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ya ke muɔ̈th ë din ë jam ëlä, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke diäŋdït, ke wɔ cï cieŋ wei, ke wɔ kën bɛ yï, we këër ke than nɔ, ku dualduɔ̈n, täkë wädë, awe pial gup, amääm guaak, abon ajuruk, abon alabon, ayan we muɔ̈ɔ̈th ë din Nhialic, ë din, Acän ka kuɔn ke pol, ke paan Adöl atɔ̈ pei, ku rin ke Wëi ke Nhialic ke ka mäth ɣɛn ke week. Kɔc tɔ̈ kenë ɣɛn ënë, cï man a wundun Peter man cï jam kenë week. Na ye muk në kanitha ke paan Adöl, ke wɔ ka muk kanitha ë paan Adöl, ɣɛn ke tiŋ muk archdeacon. Gɔl kanitha cï döŋ gak, ku tɔ̈ Nyaliro, ku tɔ̈ Macar Agɔɔk, ku tɔ̈ Luɔl Jɔk, ku jɔl a archdeacon man ënë tɔ̈ wɔ thïn. Ɣɛn ka muk ke ke diäär diäŋ ka Adöl ke. Wai lïï, në le wɔ biic, ku wai pär në kööl ke looi cï man cï we pär ëkööl. Yen kë gɛmku ke alɛɛc, man kë wɔ kenë, ë kanitha yen ka ya man nɔm de Adöl ëbɛ̈n. Yen lɔ̈ŋ ë lueel ke ku mɛɛr ë nɔm thïn. Yen ke cä ŋïn të kɔc we thïn abï, acä ŋïn man të kɔc wɔ thïn. Ayuku cɔl paan piɛth wään ke yuku guɛ̈ɛ̈r. Ku man wac lɔ tim thar. Yen ë lɛc ca cu yiën week. Cï we paanduön, cï we ke lɔk acä kɔɔr awa ba ŋïn. Awut kë diäär mockuön, acä ŋïn piu yiic. Ë la yen, cïn ë wɛl thok la ciëën, yen ke wël awäär cieŋ kɔ̈k ka cɔl anyaŋ ku ajäl thïn, ka lɔ jiëc yic, ku ka cɔl jiëc keek. Ë la dɛn dɛ̈ ke kën wän kɔ̈k ke wä yï diäär wan acɔl, yen ke tɔ̈ la tueŋ ëbɛ̈n. Acï we ɣööt kë diäär mockuön, acä ke ŋïn kɔ̈c kɔ̈c keek. Ɣööt kuan ke yök acieŋ acɔl nyith, ɣööt kuan ke yök acieŋ acɔl nɔn, kɔ̈c kɔ̈c ke ke piu yiic, acä ŋïn. Ku kanitha dït en ye baai guɛ̈ɛ̈r, yen kën acä ŋïn të tɔ̈ cï luöi en. Man wɔ la bɛ̈n ciëën tim thar, ke wɔ ye nyin ke kanitha, ke kë bï kanitha lɛ̈k week, yen ke yuku lɛ̈k week. Ku kë cä looi, ë yï wɔ wä taan ke kë kɔc wɔ thïn. Acän kë cï paanduön cï abor pol en, yen ke kɔc wɔ cï wɔ ŋïn wɔ kääc piu yen. Aɣööt ke wɔ ke cieŋ kek ke kakë. Ɣööt kanitha thok aya wɛ̈ɛ̈r. Kanitha guɔ acï kuem cï man cï wek ke tïŋ. Yen nyin ke awuut ke Bɛ̈nydït. Man nya jɔŋ wööi, ë cï bɛ̈n ku la na bï kɔc ë luaŋ. Na le tïŋ, ka bï piɔ̈u dhiau. Acän ɣɔn cïn bɛ̈n, ë cä Adöl yök thïn ëbɛ̈n. Ku man ku bï ka cä Adöl bɛ yök thïn. Ka lɔ Adöl yök ka ka la ma tök, ka ka la ma biör kɛɛc, ka ka la tim nïn, man wala bɛ̈n tim thɔ̈ të cu waan. Yen ke ya riɛŋ de baai, na cï baai we weer, ke kë piɛth yak lɔ acä be lëu luɔi. Ku na ye we cie juiir, cï man cï we wundun Peter ye looi, ë kanitha ë bï jäl juiir wäär, ku ke tök bï dhöth man. Yen nyïïr ke Nhialic, bɛ̈ny diäär cï thiɔ̈ɔ̈n aŋiɛthic. Man Adöl Biöör yïn cu piŋ röt wäär aköl. Yïn acuk piŋ ku man nya jɔŋ puɔ̈c acï bɛ̈n ke raan ake cï waŋ ŋïn. Wäär cï wak piŋ röt wac piɛth ayum. Akäl ɛn ka ke yen ke diäär ake ye guai, cï bï a jam röt kɔc nïïm. Ku thaŋë, bɛ̈ny diäär ë bɛ̈ɛ̈i bï acï bï tɔ̈ aŋiɛthic. Yen cak röt ë mïthön ke paan Adöl cï man cï we waŋ ŋïn. Man ë wɔ paan Adöl cieŋ, na lɔ ku kemiic, cï man ë ya bor, ke rin ke paan Adöl amär. Ku na tɔ̈ɔ̈ku, ke rin ke paan Adöl acïn kɔn ke mɔ̈ɔ̈r. Yen ya kë piɛth, nyïïr ake cä we cak leec, diäär ke wëët cä we cak leec ë luɔi cä looi, nyïïr thia bɛ̈ɛ̈i cä Adöl liu ëbɛ̈n. Në cak aa kɔɔr wɛl kuɔn tɔ̈, abï naŋ lïth baai kueen, abï ŋɛk en ë mal acie raan rɛ̈ɛ̈r kenë yen, ku cɔl thiëp kë cä looi. Yen kë cä looi, ee kë cï Nhialic piŋ paan nhial, ku abï raan ëbɛ̈n piŋ paan piny. Yen aye lɛcduön, ee cï raan luel, paan Adöl aya kɔɔr ku acä yök tëde amec, acït tëde bï dhïm ë wei ye. Yen kë cä looi man köölë. Tëde nɔn yen jam tëde mec, mec acït tëde bï dhïm ë wei yen kë cä looi. Yen ke riɛl Adöl kën, Adöl ee riɛl ë diäär. Ku ke riɛl ë nyïïr. Man ë nyïïr ke Adöl cï röt tääu diäär ku wɛ̈t amɛthkuɔn cök. We cuk ke leec. Ku we bï a tɔ̈ të wën waya wën nyïïr diäär wɛ̈t amɛthkuɔn. Ku nuɔɔmduön abï Nhialic tïŋ paan nhial ku abï tïŋ paan piny. Wɛ̈ɛ̈rë, cakë cïï wɛ̈ɛ̈rë bï ɣɔn ë luɛt tëde acït tëde dhïm ë wei yen. Bï luak riɛl, bï luak Adöl bɛ piŋ. Nyï cak aa kɔc diäŋ cït Adöl. Ku ka ya Adöl ke luɔi cï ke cï nïïm ke. Ku ka luaŋ kënë kan looi acï looi baai na ka wa tiëm nyin. Ee kënë akɔɔrku ba jɔu, ba wa jɔu, wa kɔc diäŋ tɔ̈ ënɔm baai nyin. Ya kënë maar, ril ë gɔŋ ya cï acä piŋ, ke we kɔc tɔ̈ Amerika. Ku në wa cï la kem ë kënë cï yuiir. Na jiëlku ka cï la yuiir, ka la riääk. Ee pan Kolnyaŋ jaar nhial gɔŋ ya ciëk acï Adöl. Ee kënë akɔɔr ba kanitha ba jaar nhial. Bï paan Adöl ciët tëde bï dhïm an wëi yen, ë bɛ a luɛk ke ye tör lueth. Ee tan ŋö riɛl bï ciët tëde bï dhïm. Ku man yen gɔŋ ye Kolnyaŋ muɔ̈th nhial tëde bï dhïm ayuk gam. Ayak gam ku ayuk gam en. Raan të nɔm gɔŋ yic, acäŋ ma biöör ke gɔŋ, acï gɔŋ yic waar. Yen kënë wek nyïïr akëcä. Jalkë piööc mïth. Yakë jäl kënë looi. Piööc, lakë. Cakë paan Adöl ayum rin kuɔn. Kë cï tëë wär aköl acï juöör gäi. Ɛn kɔc bɛ̈n ɛn, ee kë looi. Ba lam atök. Bɛ̈n ɛn, lakë bï. Anaŋ yen 52 rïr. Ku ka ya lam aa ke ŋuan ku wacë kɔɔr wɛl diëŋ kuɔn tɔ̈ lam aa cuk ë miɔɔc. Akën ke kuɛn thïn. Ë luɔi thiek yic dot. Yen we ca leec kɛn ë cɔɔr Rebecca Nyaŋ Deŋ. Man ë tïŋ biar paan diäär biaar. Ë paanë, ë bï paan diäär bï ca ɣɔn. Go ya lueel acï bï ya baai, ku wäär wac ëbɛ̈n, ku wɔ lɔ ku juöör ë piny ke thɔ̈ɔ̈r, ku piny ku akën ke thɔ̈ɔ̈r, ku wɔ ya döör. Ŋɛk ë bɔ̈ panden, ma ŋɛk nyuc, ku lɔ wan Adöl thok, wan Adöl acïn teer. Yen jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, kan ee wɛ̈ɛ̈r ë Bɛ̈nydït. Wek cak leec. Ɛn ë cɔl Jacob Duk, Duŋ Agɔɔt, Agɔn ë Kuac. So, ɛn tɔ̈ tënë ya raan töŋ abun tɔ̈ kanitha yic. Kek na de kë ba lueel, ɛn cï bï jam arëët, a wek, wek aa lɛc kek wek diäär wɛ̈t ëmɛthciɛ, ku jël anyïr akëc cien tɔ̈ riti. Acie naŋ wɛ̈t ëmɛthciɛn tɔ̈ cï man kɔɔr tök nyiɛc keek. Ke moc ëbɛ̈n na tɔ̈ baai cï man ya cie gätë, baai ë gɔ̈r tik, ana cï tiŋdu cï luui, ku cak këdu cak maar thïn ya, ke yen ke lɛc kë ca gam naŋ tik en. So, ke naŋ wek, wek diäär wek lɛc kek arëët, cän tɔŋ cï diäär gɔl nɔm, yen ke kë rɔt lëu. Naŋ wok wɔ röör këriëëc alëu ba guɔ taar. Ku na ke wɔ cï röt dɔ jɔt wɔ ë thiɛɛr. Ku wek, wek diäär, wek aa këriëëc dɔ gɔl nɔm, acï man cie wek kënë gɔl nɔm kënë. Ë lɛc dït arëët alec wɔ week. So, baai ke kën aca tïŋ, baai ë cuɔ riääk ëbɛ̈n ë Bor. Ku baai adhiɛc ke cieŋku. Ke ke yuku jal lueel en ke cïn kën acï Peter lueel. Ayuk lueel ke yen kanitha thiɔ̈ɔ̈dɛn, yen ka yuk kɔn anɛŋ tarika ka bu tiɛŋ tëde be lɔ tueel, ku be wek, be wɔ ke cuɔm thïn. Na ye ɣööt cï man ɣön ye ku ɣön raandä, ke yïn ŋa bï ɣer thiin du ba jal a tïŋ, ku ke ɣɛl ŋot ke looi cï man cie wɔ ke yï nyith ku yï kek nöön. Kën aa lueel luɛl ka tɔ̈ ya. Ke yen, kën ade ke ba määr wek ke we ye diäär, diäär tɔ̈ tï. Ë din na lɛ̈m amir yen ë lueel ku lueel ka nɛŋ Adöl Biöör tiɛŋ adhɛ̈ŋ. Din ka ŋot ke lɛ̈k wek ë. Wek kɔɔr ke looi kënë kööl acie diäär kuɔn ka Adöl tɔ̈ bɛ̈n Amerika ku acie ŋa. A we diäär tök, ku cï man ɣɔn en Adöl, Adöl ee raan tök ë. Ku ee ka juëc acï ke bï a lueel en kek en baai ŋot ke lɔ ke cɔl Adöl man. Ayï col kuɔt ayï kɔɔr kɔ̈k lɔ kuc man ee ke lɔ pɛ̈k wei. Ku Adöl ke nyic ke, ke yen we diäär cie kënë looi. Wek aa luɔu Adöl. Ku aŋot ke lɛ̈k wek ŋa nɛŋ ŋadï, ke wek adhiɛc wek looi, wek abï röör kuɔn ja wɛɛi. Na ca lɔ ku lɛ̈k monydu alɛ, cän ayï raan cɔl Abɛ̈ny ana ye lueel lueel, kë ca lueel yïn tik. Na luɔŋ monydu akɔ̈u lɛ, ku cak ba lɔ kë riir yïndë, ka looi tawali. So, kën ŋïn an, nyic na ye yïn tik yïn ye jäl a jam lueel, kë kɔɔr ku bï wɔ kɔ̈k wɔ kuɔny ke, ke moc abï cï thïn abï gam. So, na ŋɛn, ka cïn këdït yen ba juiir, ka kuɔk ka kan acï ke lueel kedhie. Ee thun nïn ka ba jal lueel, cak röt cɔl cït Adöl Biöör. Ana ye dhamandä. Wäär en cïn alath kɔn bɛ̈i Atany Puka. Ë lɔ ke naŋ biskit kɔ̈k cïn ke mïth acɔl man, na jɔt mɛth ale man ke luel ka Atany Puka. So, ë kën kënë, akar ba naŋ rin kuɔn kɔ̈k ke ya kɔ̈k, kɔ̈k le ke looi. Ka wäär cak ke guɔ bɛ̈i adik arëët, cän a wɔ kony, cän acuk buk ke cam, ku abï wɔ ke wik. Ku kër kanitha kënë, kanitha aya kër. Cï man wɔɔk ɣɔn anɔŋ dhaman cïn kanitha kɔn dɔc wɛɛi ɣɔn gak. Ana raan cï kaŋ de bï lueel, cän ë raan pandït go lueel, ye paan cï pel piny aba döl lɔ bï ake ye kɔn lui dhïŋkï, wɔ kë lui dhïŋkï. So kën kën alɛ̈k week, akaar na lëu rɔt naŋ week, ke bï a wɔk ye luɔu yɔl thar, buk lɔ nyic akɔ̈th. Yen we cak ke muɔ̈th arëët. We cak ke muɔ̈th arëët rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen an, ë cɔl Agäu Kuai, Kuai na an, ë cɔl Daniel, rin kanitha. Ku ɛn an lui kanitha yic tënë, paan diäär Archdeaconry. An tɔ̈ ye secretary Archdeaconry. Ë lueel Peter ku lueel en kɔc rin ɛn ë cie kɔm gɔ̈u dhël ë kɔc kɔ̈k, ke we, ke röör kuɔn anyic ɛn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku diäär cï ke jäl athiak ë tïk akuc ɛn. Yen an, ë cï gäu nhial dhël ë pïu, ku rin cï aakë, we cak ke loor arëët. Ku an mit piɔ̈u, ku an kɔc mit piɔ̈ɔ̈th ëyadä, ku miɛrkë piɔ̈ɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Yen käŋ kak acï kɔɔr ke Nhialic ke lueelkë, ka kuɔn dhal wɔɔk. Kër kanitha ama ɣëm arëët, paan yen Nhialic door thïn, yer ke yï naŋ athiɛɛi. Ku ka cïn dɛ ya athiɛɛi, ee kë cïr kën acï Rebeka Nyaŋ lueel gɔŋ ë nya cie athiɛɛi, ku ë rin kuae ke laar bï. Ku athiɛɛi ke kë cïr kë yak piŋ akööl yiic, an, adekë ma cäŋ deŋ yer ka nɔŋ këc kan kony paan Bor tënë. Ku athiɛɛi ke kë wäär cä piŋ tɔŋ Mabiöör Ŋueny anɔŋ kë cï kony paan Bor tënë. Acäŋ Mabiöör, yer ke yï dït paan Bor nem nɔm wäär, ku acï gɔŋ yic ba nem nɔm man rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kënë aya rɛ̈n nhiaar na cï we lɛ̈k kër kanitha, ke kanitha abï yï bï kɔ̈ɔ̈c. Yer ka bï wɔ nuɛ̈n kuɔn ke baai, yer ka ben wɔ kek aa cɔl thïn. Yen de thɔ̈n wek ëya, we mïthkuɔn tɔ̈ tï wën diäär. We diäär ke mïth akäcä, ku yak diäär ke wät amɛth, ke mïth ke wät amɛth cä adë, ku täkë ëtɛ̈ɛ̈n, ë ka piɛth bï raan bï naŋ kë kony, ku kë thɔ̈n week, konyduön ë cï kɔc piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr arëët wäär aköl, ku kɔɔr bï dhiɛc ke mit piɔ̈ɔ̈th man köölë. Ku kë jäl thɔ̈n wek aluɛl aa mïthkuɔn jäl ke dhiëth ëtɛ̈ɛ̈n, piööcë kek thoŋda. Bï ŋɛk bï thoŋ yen jam, ben mɛnhde piööc. Ben mɛnhde piööc ago meth ago thoŋ nyïï ago ke tɔ̈ ke mïthkuɔ thaar de cie man tɔ̈ wek tɛ̈n ke we mïthkuɔ. Yen tiŋ Kon Ater ë nyan ke nyïn. Ku anɔŋ dhëmën can jam ɣɔn ye ɣɔn thoŋ Jiëëŋ. Dhëmën can jam ɣɔn yen thoŋ Jiëëŋ. Guɔ thiëc jäl lueel na yïn kë cï thoŋ da nyïï, kïn jël mïthkuɔn ke jël ke piööc thoŋ Jiëëŋ ya dë go gam ka piɛth. Kënë apiɛth bä piööc wek ke mïthkuɔn tɔ̈ tɛ̈n. Acï meth piööc jam ke duɔ̈k kek guɛ̈ɛ̈l. Ya ke cɔl nyic thoŋ lei, ku ca ke nyic thoŋ da adɛ̈r ka bï ke waar ta thaardɛ. Cän dït ë kë lɔ ke bɔ̈. Raan week rir man anɔŋ kë bä thueet thaardɛ ku abï mɛnhde lëu. Ku na ca mɛnhdu ca nyuɔ̈th kɔ̈kken, ë ka nɔŋ kë ber kuöny baai thaardɛ cie man ɛn kë ca kuöny baai ëköölë. Man ë yen an mit piɔ̈u arëët. Ë jamdɛn cï wɔ jam man köölë. Anyiɛɛn an adɛ̈ ke nɔŋ kë bï Nhialic we cɔl pial gup ku bï naŋ kë kuöny ke baai cie man ë kë wäär akööl ca kuöny baai. Ku yen din mäth ɛn wek yadë, ee din tiŋ Maköl. Ee din piɛth arëët abï nyïïr Adöl tënë. Ana dhuɔ̈k raan thiëc man can akɔm ë tiŋdï abɔ̈ luel am la rëër jenenic, rin ke wun ku wä ku jɔŋdï la jek. Yen din ë ka mäth ɛn wek, we tɔ̈ jenenic. Ku we bï dhiëth bɛ̈ny gak cie paan däk cï lueel abä bï dhiëth, ku we tɔ̈ jenenic paan col kuɔɔt. Din ë ka mäth ɛn wek. Ee yen wek kɔc bï la daai, ee këdɛn loiku, wɔ ye kɔc ke cɔl Adöl. Të kɛ̈c wɔ thïn ë pan diäär ka kɛ̈c wɔ thïn. Ɛn an raan jam, an cɔl Acol Akër Thiɔ̈ŋ, an tiŋ Maköl Col Ŋueny Adöl. Raan de kɛ̈c wɔk aya Yun Gäi Alit, ë tiŋ Macär Col Adöl. Wɔ ke tuuc diäär, keek diäär ka Adöl tɔ̈ bei. Ku bï ya wɔ, wɔ bï rötden tëk ke bei, wɔ bï bɛ̈i. Yen kënë acï wɔ piɔ̈th miɛt ënɔŋ diäär, ku we diäär. Yen ke baai kënë, wɔ ka cï pïu wei, wäär alɔ wɔ ye kek jɔr kɔc kök. Wɔ ye ke jɔr wäär pïu wei bï wɔ bɛ la kan tëɣer. Të cie baai la thïn yen kek ca tïŋ. Lanu kɔɔk Nhialic aa jam wäär lueel awɔɔk ka të Nhialic piɔ̈u ku ye runde bï bɛ̈n ku lɔ pïu lek kɔc, ka yuk nyic we bï wɔk dhil ye kanitha. Ee kënë ka bï ya kanitha mïth aɣet cï kööldɛ, kɔc acï bï jäl wɛ̈r yɔu tënë. Yen kë ye wɔ bï dɔm tënë manë, ë bä la tïŋ mia. Ayun Gäi abï këthiinde bɛ lueel, ku wɔ bï jäl atë bï kɔc ke nïïm maar buk bɛ la jam manë. We cakë leec rin ke Nhialic, rin ke wun ku wä ku jɔŋdï la jek. Amin. Ee yen we diäär, we cakë leec arëët, ɛn ka Ayun Gäi Alit, ɛn tiɛŋ raan cɔl Macär Col Adöl. Kë wäär cï we wɔ tuɔ̈c we mïthakɛc kuaŋ, ke cï wɔ bɛ̈n thïn man thiɔ̈kë. Baai cuk yök, baai cï riääk ëbɛ̈n, baai cïn tëɣer nɔŋ en. Kanitha yen wɔ Nhialic da kɔn lɔ̈ŋ thïn, ke cï ya piäu man thiɔ̈kë. Atë lɔ̈ŋ kɔc thïn man thiɔ̈k, kɔc aa läŋ tim thäär, ana cak lɔ kɔc aa läŋ man ë köl yom läät, ku bɔ̈ deŋ, ka cïn të lɔ̈ŋ kɔc thïn. Kanitha ya piäu nyin ëbɛ̈n. Yen ka cä tïŋ tënë kënë. Ee kënë acie bɛ̈n abac kënë. Ee kë tɔ̈ ya ke ye cɔl akɔɔr kuɔc ke wek kɔc wäär la dït nhiam kɔc wïc ku ka ke la dït ëtï. Yen kënë manë, ku cï bɛ̈n ke ba ye riääk. Ë baai cï rum man thiɔ̈kë. Ku anɔŋ ë käm juëc tɔ̈ ke cath piny, ku ake kuc kɔc cök, ke ba käc yïn raan acï nyic. Kë piɛth cä looi tënë, alec wɔ wek arëët tic dït. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, we bï kɔ̈k cït kakë aba kek aa looi, kuan cï kɔc cï tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ɛn cɔl Mary Nyaran cï riɛl. Ke ka rin cï. Ɛn të ciɛŋ ë gak, të cɔl gak, ka du piööc thïn, aluɛɛn thïn. Ë bɛ lueel raan ŋɔny, wek mïth tɔ̈ ɣeer, në ke cieŋ yen ë cieŋ, wek mïth kuɔ ka döl tɔ̈ ɣeer, wek thiäk, wek cï mïth ke cï, në ke cieŋ yen ë cieŋ. Ku ke luɛɛl, acï bɛ̈n wuɔ̈c yic, acï bɛ̈n wuɔ̈c yic, baai acieŋ, baai acieŋ ka man cï wek ke bɛ̈i, ca yök paanduɔ̈n abäär. Paanduɔ̈n acieŋ. Duɔ̈n wek piɔ̈ɔ̈th, luɔi wek piɔ̈ɔ̈th apiɛth wek mïth. Ku wɔ tɔ̈ wɔ kɔŋ wën na ye ke cä ya baai, ke ye ke lɛ̈k wɔ, bï baai a jɔ̈ɔ̈k wek ëtï, bï wek baai a luui. Baai acie wek cuk ke dïït, ku kɔ̈k ke dïït wɔ aa lɔ, ku wɔ ka tɔ̈. Man ke lɛ̈k wek kënë, athiɛɛiduɔ̈n, wek gup pial, wek gup pial bï wek kënë ba jɔp piny run bï bɛ̈n. Ke lueel raan kɔn ka, thiɛɛi Nhialic. Aluɛl, aluɛl, ë? Ë raan cɔl Pany, Many Nai. Aluɛl, ë? Kë ca looi we mïth Amerika apiɛth arëët yic. Ba yuk col ë thëcku. Man cï we wä dëël ëmën. We cï pïïr aca bɛ̈i ku ama cam aa ka döŋ wei. Ku week. Duak yic ë kënë, kënë ë diëk. Ë ja diäk man ë nɔŋ wɔ nhiaar ku arëët yic. Akënë. Kanitha ë lɔ ke yï ke ɣɛny, ë ɣɛny piny. Wɔ be yen ke të yï thön ke week, ë rin ke Nhialic. We cak muɔ̈th ɣodhie we pan col kuɔ. Ku yakë thïn adöl wën ë jiɛɛr ɛn kuɔn. Kɔn ruäi kɛn wek ëbɛ̈n, ka ŋäthku ke raan bɛ̈n pial ku wën ë paan paandiɛ̈. Wɔ lec Nhialic acän cï Nhialic cï wɔ caath wɔ riic. Ë thëëi wäär, ku buk wäär aköl. Message ë bï wɔ, ku wɔ ke toc diäär Adöl keek. Diäär ka Adöl, tɔ̈ piny de aɣeer. Paan de US, ku jɔl a paan de Australia. Ë diäärkä, a paanden acï tïŋ man cïn baai man cïn koor. Gokï lɔ kutë ke cin, ku konykï kɔcken abuɔɔric. A kɔc tïŋ kɔc mɔ, wut aa wïïk, ku mïth wäär cï kek kuur kedhie, acï abuɔɔr acï kek jäu piny. Tɔŋ piny ë loi pïu yiic. Ka cï ke kuur bɛ̈n ariääk, acï ke cin juaar, ku ka bɛ̈n bï kɔcken bï neem. Wɔ kɔc ke toc keek, ɛn ë raan jam tënë, ɛn ë cɔl Deborah Ayuen Gai Alith, ɛn ë tiŋ Adöl, ɛn tiŋ raan cɔl Michael Macän Col Aliɛr. Wɔ cak lec wedhie we paan col Kuɔt. Në yöök cie wɔ we yök, wek kë lɔ në ɣön peei, we dhiɛcku we rɛ̈ɛ̈r pïu yiic. Ku kɔc tɔ̈ në aɣeer, message yïkë lɛ̈k week, ayïkë luel wek ka ye baai nɔm ke week, wek kɔc tɔ̈ tɛ̈nkä. Wek ka ye baai nɔm acïn të cï we lɔ thïn. Aman thiɔ̈kkä, we yuk ke leec, ku we yuk ke loor, ba paan paandiɛ̈ cieŋ acän ayuk bɛ̈n ku yuk bɛ̈n wäär ya cï man wäär bï wɔ wacï yic bï thiɛɛr. Wacï bɛ̈n ku nyuc ku baai ku baai kënë puɔ̈lic. So kënë, të thiin cï döŋ, abï man ë wec Makɔl bï jäl, bï jäl ku thök. We cak leec. Jɔŋdït Lajik. Diäär, ku jɔl a wɛ̈thii, ku kɔc dïïr ke kakë wëi kɔc ke Nhialic, wek aa cɔk kɔc pïïr, na cä löŋ kënë cï kɔc en cï ke moot, we cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛɛr rin aa bï ŋɛc jäl alë, an cɔl Acol, Acol Akëër Thiɔ̈k. An ee dhïth paan cɔl Aŋakuei Lith, ku an jɔl a tiŋ Makɔl Col Mony. Na ba dɔc yööt de we ba ŋɛc cɔl man Mony, ka ba ŋɛc cɔl man Anyiɛth, yen ka kɔc cï kedhie, ku cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc paandiɛ̈, an mit piɔ̈u arëët ëköölë. Ku ɣɛn an cï kɔc wën nïïm an cï rɔt looi cï nyan ë thiak man ë lan ɣɔn kën kɔn yöök ɣɔn week. Yen anɛŋ ka wäc röt alë ke yen ka. Ba lɔ kë bï wɔk, ai diäär ka ke toc wɔk. Diäär tɔ̈ US ku jɔl a ka tɔ̈ Australia. Ku të yöök wa thïn wan ke diäärkë, anɔŋ kë cï tiŋ ë Gäräŋ ë Deŋ Mabiöör cï bɛ̈i bei, ë cɔl group. Ë group ë gɔ̈ɔ̈r nɔm Adöldït, nyïïr ku diäär. Ë group anɔŋ namba dun ë telepun, ku jɔl a smartphone ye wɛ̈thii yïk muk. Ke namba du alöm, ku lɔ ku lui connect kenë namba ke kɔ̈kë. Na lëk jam, ke wël ke kɔ̈kë abï yïn bï yök. Goku jal lui connect wai diäär ka Adöl tɔ̈ ɣɔn wäc, ku jɔl a nyïïr ka Adöl, ku jɔl a mïth ke nyïïr ka Adöl. Wok wai amɛt ku ayuk ke looi ë telepun yic. Na nɛŋ kë kɔɔr bï looi, ke ye kë bï kuöny röt, ka ye ka bï ke juiir ke man yï la wai cieŋ, ka ye juiir kɔc tɔ̈ telepun yic. Raan ë US, raan Australia, raan ë Kenya, raan ë Uganda, ku kɔc tɔ̈ Southern Sudan, ku jɔl a kɔc tɔ̈ Canada. Wɔ wai tɔ̈ tök wiya. Ëna ye wäär cä Bor cï bɛ̈n pɛɛi bɛ̈r, ke diäär ke US, ku jɔl a diäär ke Australia, abï nyuc piny, ku luelkë wɔɔk, wɔ ye kɔɔr bï kɔc baai la neem. Wɔɔk wɔ nɔŋ kɔc kɔ̈k kuc kɔc baai, ku kɔc nyic kɔc baai, wɔ ye ke thiaak ku bï wɔɔk tënë, ku raan de thiaak rɔt kuc wäär ku akï lɔ baai. Yen kë yuku kɔɔr buk looi, wɔ ye kɔɔr bï kɔc baai la neem, ku bï kek la tïŋ ye tän ŋu cieŋkë paan paan diäär. Ku bïk wɔ ŋiɛc ya ke wɔ nɔŋ piɔ̈ɔ̈th baai. Ake dhil ye wɔ tëëk yen ka liu yen ka cï wɔ yöök wan keek. Wek, we ya cɔl Akër wën Ayuen Gai, we yuk ke tooc, ke ye wek ke ye nyinda. Ba wɔɔk la lɛ̈k kɔc dït tɔ̈ baai, wuröörkuɔ, ku wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikuɔ, ku jɔl a maröörkuɔ, ku diäär moockuɔ, ku wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikuɔ. ba la lueel diäär ka Adöl, ɣön tɛ̈ kek ke thïn, ba yï tënë, ayuku ɣoi yic. Ana ye kööl ë yuïr, ke wɔ ye duɔ̈ɔ̈r miɔl, ee piny ke mɛi, ku na thiɔ̈k ala burut. Burut tuɔɔp cïïr cïïr amayɔk, kë la yï wɔ jäl lɔ, yen ke liu. Yen wɔ ye kɔckuɔn, wɔ ye kɔckuɔn, ku ayuku nhiaar, bï wek la neem ke kɔn lɔ̈k ke ke ye rötda, ku buk wek tïŋ yadɛ̈n, ku jam bï wek jam, yen ka bï wɔ roŋ, yen ka bï wɔ ye bï lëu ë cin. Acïn din ë la cam, ku kuc të tim yen nin thïn. Yen paan diäär tëtï ka gak, yen ke paandɛn bï wɔk thïn, ku ɣön të wɔk thïn, a wën yï wɔk bï lim ë ɣön ke pïïr, ku na tɔ̈ Nhialic cin, ku wɔ bï la mat nhial. Ë cï Nhialic ë juëër, ku wɔ bï la mat baai. Ë kën yen ke cɔl diäär wɔ bɔ̈, diäär ke cɔl wɔ bɔ̈ rin ke kɔn ŋär keek, keek abuk kek lueel. Acïn tiŋ yic thiɔ̈k abac cï yïn tik cï mandiën kääc ɛn, ku luɛl ba tom la rït atim pïthar, ku acïn mony tök kën ɣɛn, an cï lëu ba yï thiɛɛr. Ai wɛ̈thii ka döör rɛ̈ɛ̈r kën keek, kek aa ke cuɔth cï keek. Raan wën të tëk ke thïn tëtï, ë rok. Na cï raan wën meth, ku lɔ ŋën ë dɛ̈dundë, ka raan ba bï thiëëc ke bï kony, ë ka cïn të yöök en ë thïn. Ë kɔc kä ai wɛ̈thii ka kek looi, wɛ̈thii ka Adöl, we ca kek leec we wɛ̈thii tɔ̈ bï, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cïn tiŋ yic thiɔ̈k abac tik, ke yic thiɔ̈k monyde. Rin ke ke kɔc kä, raan ŋär kek tënë. Amɔ̈ɔ̈r Bol Guguɛi. Ë Amɔ̈ɔ̈r Bol Guguɛi. Ë man Adöl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u. Raan rou. Awal Acäŋ Madɔl. Man Anyin Mariar. Acäŋ Mabiöör. Raan diäk. Amɔ̈ɔ̈r Mayöl Alual. Ë man Gäräŋ, nan Gäräŋ Deŋ. Raan ŋuan. Ë Aŋɛn Nhial, Nhial Many Erjök. Ë man Many Karkon Athiu. Kakë kek aa diäär ŋadë. Kek aa diäär ke paan cɔl Australia. Na le bɛ̈n paan cɔl US, or yen jɔl America, can akë mat nɔm bɛ̈n ke America. Ku America ë tek. Anɔŋ të cɔl America, dïïl en cɔl America, yen ke cɔl US, ku jɔl a paan cɔl Australia, ku ka bɛ̈ɛ̈i tɔ̈ aɣeer kedhia. So, kɔc ka aɣeer, raan ŋäär keek, aya Kuɔl Amol Piɔk, ë man Tiir Thɔn Ajaŋ Nyɔk, yen ke bɛ̈nyden. Raan lɔ ye cök, aya Kuɔl Amoth, Amoth Agɔŋ Atem, ë man Nyariaŋ Alir Pol Parac. Raan diäk, Anyiëër Ajaŋ Mayɛn, yen ke raan diäk, ë man Malɔn Nyiɛl Don Duɔ̈ɔ̈c. Raan ŋuan, aya Yun Malual Jɔk, ë man Col Deŋ Riääk Malony. Raan dhïc, akɔ̈k aɣeer ka kuɛn ke, raan dhïc, ë Yär Wël Deŋ, ë man Deŋ Agɔŋ Pac, yen ke bɛ̈ny ë diäär kuɔn tɔ̈ paan America, ku paan Australia ke nɔŋ kɔc wën ke ŋuan ke ka ye keek. Acï ber mar piny ba jäl lueel mar. Ee yen, ë kɔc ke, kek aa kɔc ke nyuc ajuɛɛr ë wäär, ku kɔc juëc tɔ̈ wërë kec aba kek ja piŋ ŋalë, ë kɔc ke kek aa ke toc wɔɔk. We nyïïr diäär wäär toc wɔɔk, we cuk ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn kan ya col akïr an ë bɔ̈ ɣɔn 2007 ba ëtën, ku an ë kïn yï wan kɔc kedhie, ku jäl. Ku an ë le thiaak 1993, rok ke yan kïn kɔn bɛ̈n panom tën. Wek we ca kek leec, na cï yï we wäär ë cïn kë ca bɛ̈i kɔc col kuɔt yiic. Ku man cï Nhialic aja cɔl bɔ̈ kɔc col kuɔt yiic. Cï piɔ̈u miɛt arëët aman wäär yan ke ca lɛc nïm ke yak lɛc nïm ke kën ke tïŋ guɔ̈p. Ku ye thiɛɛr dït cien a jäl lor wäär lɔ bï ɣɛn a jɔ̈r bei wërëi. Yen abï ja tɔ̈ Nhialic cin, ku athiɛɛi ye kër Nhialic alëu bï ke thiëëc ke kɔc col kuɔt, ku abï wɔ cɔl dhiɔp wan keek. Wek we cak leec we diäär, na nɛŋ kë cï rɔt wuɔ̈c de we akïr ajuëër, ke yen ka na nɛŋ ka piɛth cï röt looi ka bä kek la tïŋ. Lan wän ca Jaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u aca leec. Yen ke juëër kënë, ago raan thiin ago bɛ̈n bï wɔ ku dɔm kamera, ë wël kuɔn kë, na luel ke wën ku döŋ ke thou cök tënë, ku jël ke bɛ ya la luel ka nɔŋ baŋ la döŋ wek. Lakin ma luel wɔ kek, ku ka piŋ raan kamera kek, kek abïn ke dhil a daai piny nɔm. Ku wek kɔc paandiɛ̈, ë kë loi ku aya kë köl paan Adöl. Abï tɔ̈, aɣet cï run kɔ̈k, aɣet cï run kɔ̈k, abï miööc ku miööc ku abɛ dhiɔp. Abï döŋ cï man yï muɔny cäŋ Deŋ, ku jɔl ama biöör ŋueny. Yen abï dhil döŋ ya. Na nɛŋ kë ye ŋɛk la lueel ale week, kë yen yak ke kɔc ku jam piɔ̈ɔ̈th ku wër abï döŋ ya kë köl. Dɔɔc ke ruër, ye bï ke lueel ɣan bï thɔ̈r tɔŋ, ka ye bï lueel liep ka bï yuir kɔc kuɔl. Acïn kɔc ke ruër. Apiɛth aca jäl dhïth wun adhëŋ yïn jɔŋ looi, cɛ naŋ dɛ dun de yïn. Ëtën yen ke raan cɔl yöök alɛ, luɛl na cï thiak adöl yïn dau nɔm. Acie lëu ku nïm adë wä tëtï. Lan wuk kuɔc ë yïn cɔl arëër tëtï. Ku jɔ rin kɔp la rëër kën yïn, kɔp la rëër kën yïn acie ku kɔc cï rëër cï maath. Ayï la kuan cök ë dɛ dun de luɔi. Wä cï rin lɔ wä. An rin ke baai ke ka ɣɛn aluel kɔc ca lääu nïïm, yïn raan ye yöök, kë cï rɔt wuɔ̈c, päl ɣɛn ku kë yan en ke rac yen ke kënë. Yen aba ke raan lɛ̈k dindiɛ̈n, ku anɔŋ dindiɛ̈n de can kë tɛ̈n piɔ̈ɔ̈th, ba ke raan lɛ̈k. Yen Nhialic kenë week. Kë ban jam kän ya col cï Nhialic acɔk bɔ̈ pan nɔm bä bï kɔ̈ɔ̈c. Ee kë thiindiɛ̈n, ba rɔt jal lueel cï man ke diäär ka ke yï cɔl thiëk wäär raan bä yï cɔl thiëk ya dɛ̈n ciɛk këdiɛ̈ kuur. Këdiɛ̈n ya kɔɔr ba looi kë. Paan Adöl ke ye diäär ku jiɛl aa röör. We ya ke yen 150. Abï ya mɛnhdiɛ̈ wän week lanu cï diäär ɛn cɔl thiëk kë ca bɛ̈n ë tïŋ. 150 aya röör aa ke yen 50, ku diäär aya ke yen 50. Gɔŋ ca cäŋ na wɔ cɔ dɔc ke piŋ aya yen 10, ku remde aya yen 40. Yen ke jamdiɛ̈ kënë, lanu aca mat wën kɔcku, ladhim ba jam wën keek. Kɔc ke kanitha, lanu kanitha ka cɔk kɔc pïïr. Kanitha ë kuën kuën yïk diäk nhial ka yïk ŋuan. Go, ë kënë, keek aya ke yen 30,000. Yen ka bï ya jamdiɛ̈ kënë, wan week kuɛɛn, an bï dhil kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, na cï jɔ bɛ rɔt bɛ̈n nyin diäär, ke ɣɛn bï jäl bɛ bï ket kɔc. Lokula, lokula. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn ka nɔŋ kë lɔ. Wek kɔckuɔ, wai wä nïïm lɛc wä raan lec raan anɔŋ kë tɔ̈ röt kë yïn raan looi cï kë yï lueth tök. Yen ke kënë gɔŋ ë ja cäŋ na ye mɛnhdiɛ̈ ayök ɣɛn kek acɔl mamadiɛ̈. Ɣɛn an piɔ̈u miɛt ayen arëët, ku an lui proud lanu paan ë paan thiek cï të wën wec bäny piŋ bäny ke kuɛn kek nhiɛu ë ba yak jam ku nyackë röt anɔŋ en kɔc ke cieŋ piny nɔm. Nhialic kenë week. Jakë ca thur kek, jɔl a ŋadë, jɔl a photo. Ca kueen ke kedhia. Cïn tueŋ, aya col Ayuel Lukuac, ë man Yɔm Gäräŋ Deŋ. Tiŋ ë rou ya dɛ̈t tënë, ë man Agɔŋ Anyɔwei. Sorry, acie man Agɔŋ Anyɔwei, Ajuɔŋ. Ë man Makeny nan mɛn. Kë tɔ̈ ŋot kɔc Amerika ya, wek ca muɔ̈th we diäär ke Amerika. Kë tɔ̈ ke we kɔc dït guɔ. Piɛth. Piny ë kɔc thiɔ̈i. Ku na kɔc tɔ̈ tëtök kɔc aa rɔt nyic. Ŋot cie diäär cie kënë looi. Tik aye nyi ë monydu. Yen ke jäl nyi man diäär në kuën keek. Man col, jɔl. We diäär kë yan, man col jɔl jɔl rɔt. Yïdɛn wäär wɔ Deŋ Dääu, yïr wɔ wan Deŋ. Ë tiŋ yen ke ciɛm, a tiŋ Macär Col. Yen ke ciɛm ɛn Nimili. Na kööl wäär bɛ la yïr thiɔ̈k wäär. Ca ba la na nyɔk thɔ̈ paan. Yen kiɛn, cɔl jɔl rɔt wek kɔc dït guɔ. Nɔŋ tiŋ piɔ̈u naŋ baai. Tiŋ akɔɔr ba lɔ̈ŋ yen bï londen ye looi bï cak piɛth ke lëu. Man ke yan bɛ̈ɛ̈i ka we diäär, yen ke cäk de we diäär wën ëmɛth cä. Yen ke cɔl moc, yen ke yan riɛɛr baai. Kɔc kan nɔ̈k kuc. Moc yen ke yan riɛɛr baai. Yen, an jam lë, bɛ̈r ke cï diäär ke cï looi akɔɔr ba looi ya. Yen jam akɔɔr ke ba looi ya. We pur ya tɔ piny. Na cï tiŋ, na cï thɔ̈p ya de bɛ̈ɛ̈i bei ke guɛ̈ɛ̈r ku ber ba kuany abï laar Amerika. Man kënë ke cï lɛ̈ɛ̈u. Kënë ke lɛ̈ɛ̈u wek. Yïn man ŋuëny. Yïn cï panda ja laar piny ya. Alɛɛc, ka ke tïŋ wär aköl ke lueel, bɛ̈n ke lɔ thiëëk wën acol akër baba, ŋën pan cɔl ka. Yen yïn cï kë piɛth looi, ŋɛk ke londen ye looi akɔɔr bï ya muk kɔɔr piɛth. Yïn cï wɔ ba laar, cï wɔ laar rin yï yadë. Ku paan Bor bɛ̈n ɣɔɔr mïth ka döl ke kedhia ke cï ŋäŋ. Jän bï ŋën guöör tiŋ baai, Leec ya bï ŋen guɔ̈p. Yïn ye jäl ŋen guɔ̈p, man yï cï raan bɛ̈n ŋen guɔ̈p. Kɔc kɔ̈k aa ɣɔ̈k nhial luaar tik de kuɛ̈l loor yɔŋ cïn käŋ thiäk piny war aköl bï cath ŋadï. Bï cath ŋadï, alɛ. Wo kënë cï rɔt wuɔ̈c yïn, yïn man ŋuëny. Na tɔ̈ nhial ë thiɔ̈k bɛ̈r bɛ̈n miäk, ke ma yïk akɔɔr ku bär ku guɔ̈r. Pan nɔn cï kë piɛth looi anɔŋ kë ye luɔ̈i ya. Man, ya kɔc looi ya kɔckuɔ. Ya kɔc looi ya. Wɛ̈t ya bï kɔc, wɛ̈t ya bï kɔc tɛ̈n. Kë jal lɛ̈k wek pälkë tiɛɛl. Mɛ̈rkuɔ wën diäärkuɔ. Kɛn luel apälkë tiɛɛl. Bï luel an tiŋ dhïnë, ku an tiŋ dhïnë. Kɔɔr bï nyaai. Ku kɔc tɔ̈ kɔc ë diäär, ë col kuɔt, kedhie. Kënë akɔɔr ke ba lööm. En ke cä tïŋ kuöc cieŋ paande, ku diäär ke. Acï ke yen maŋde. Kac. En ke cä tïŋ kuöc cieŋ paande, tïŋ ë nyɔɔc cieŋ paande. Tïŋ kuöc cieŋ ë bɛ̈n ku kuany wei aa lueel bï la diäär nu. Ku bul ë bul tök bɛ̈n acïn kɔc bï ke bï lɔc. Ë bul ë col kuɔt ka bï diëër. Kënë akɔɔr ke ba puɔ̈l. Kë rou ë muk tuul ke diäär. Tak ë acol akɔɔr bï nyaai. Tak ë atɔ̈ diäär nïïm ke thïn yen ke dï ke wei. Yïn ko nɔm tiŋ dï nɔm ë nɔm dïr bɛ̈n. Man, kän ë wɛ̈r bɛ̈ny. Ɛn man we cä ajɛ. Ba dam ba nɔm jäl tak. Ku yï tiŋ yï thiaak ë tiŋ ë cök. Ë ya tiŋ thii bɛ̈n. Acie ya tiŋ yï dhiɔp acie. Yeŋa cie tiŋ thiin ë monydït? Ku jɔlkï thɔn yï man ë ŋueny. Ana de ke bï ŋadï, ke bï looi. So, rinken kaka wën cä ke piŋ tueŋ. Tiŋ tueŋ ë bɛ̈nyden, Amuɔ̈ɔ̈r Bol Guguɛi, ë man Ajaŋ Adöl Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Tiŋ rou, Awäl Acie Acäŋ Madöl, ë man Anyinh Mariaar Acäŋ Mabiöör. Tiŋ diäk, Amuɔ̈ɔ̈r Yola Lual, ë man Gäräŋ Nan Gäräŋ Deŋ. Kë ye ke mïthken tääu, ŋa be wek ke dɔc anyic, can ake thiak ke kuɔc ke gup. Ku na cak ala piŋ ala ke man ŋadï ŋadï, ka jäl ke guɔl anyic. Yen ka ke mïthken tääu. Tiŋ ŋuan, aya ŋen Nhial Many Ɣer Jök. Tiŋ Many Karkon Athïn Mac, ke ka bänyken kakë. Ke ka bäny ke looi ajuɛɛr tɔ̈ we thïn. Ku kɔc ke jɔl ke yiëër riɛɛr, can bï ajuɛɛr bï jäl looi, can acïn bɛ̈ny lui ëtök, bɛ̈ny ë lui ke nɔŋ kɔc tɔ̈ kën yen. Kɔc ke yïn ke riɛɛr, kek aa ka jɔl bɛ̈n ciëën, aa diäär ka Adöl tɔ̈ në bɛ̈ny nhial, cakë kueen ke kedhia. Tiŋ tueŋ, aya Col Ayuɛl Lukuac, ë man Yɔm Gäräŋ Deŋ. Tiŋ rou ya dɛ̈t tënë, Agɔŋ Anyewei Ajuɔɔŋ, ë man Makeny Nan Mayen. Tiŋ diäk, aya Jaar Yaŋ Anyuɔɔn, ë man Atiɛɛk Agar Acie. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya Kuc Akuny Maŋöŋ Mabil, ë man Akuany Alir Abuɔl Jɔŋ Manyuɛl. Akuur Alir Dït, ë man Kuai Gäräŋ Wäl Gai. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya man Lual Anuɛɛr, ë man Madiŋ Aboric Mac, Many Amɛc. Yïn tɔ̈. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya Wäl Alir Anyaŋ, ë man Alir Abuɔl Jɔk. Tiŋ wën de kek wën cï kɔŋ tëëk tueŋ. Tiŋ de bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, aya Yɛn Bol Mac, ë man Aŋeth Awan Rɛŋ Anyiɛth. Ayɛn Gai Arɔu from Abuɔdit, yen ë mɛ̈thden, ë mɛ̈thden abɔ̈ Abuɔdit. Raan määth kën yen, ë man Anyinh Mariaar Acäŋ Mabiöör, yen ke bï yen ë mɛ̈thden. Na lɔku ke wɔ nɔŋ Jane Di Carlo. Jane Di Carlo, ë yadë, ë man Akem ë Mabiöör Ŋueny. Ë tiŋduɔ̈n, Koot Kɔn Alir Dït, ë man Yär Deŋ Magɔn Deŋ. Nyaluaŋ Mabiöör, Ee man Deŋ Mabiöör ë Deŋ. Ee man Mabiöör Deŋ Mabiöör. Yär Gäräŋ Mathiaŋ. Ee man Col Mayɔm Kennedy. Ee tiŋ wën Col Macar. Ku nyan Gäräŋ Mathiaŋ ee nyan Wuria. Na lok kut ënë, ke ke gɔ̈t anyïïr ku mïth ke nyïïr tɔ̈ në Melbourne, ku bɛ̈i ke nhiac cak kueen. Nyan tueŋ ënë, aya Col Agar Acäŋ Kuɔt. Ee nyanduɔ̈n, ku ke luui. Na lok kuc adë, nyan dɛ̈t, ke ka ya Col Akuɔl Malɔn Akau. Alok kuc adë nyan ë diäk, ke ka ya Dääu Adan Amuɔɔr Ater Kuɔt. Ee nyanduɔ̈n. Na lokku, wɔ nɔŋ Adhïu Adhïn Yɔm Magɔn Deŋ. Adhïn Yɔm Magɔn Deŋ. Ee raan töŋ cï luui adë. Na lokku ke wɔ nɔŋ Akuɔt, Akuɔt Nyirɔu, nyan koor Col Deŋ. Ee raan dɛ̈ cï luui adë. Adiɛl, adiɛl acï gɔ̈k ke. Ai, awɔ cath apiɛth. Wɔ nɔŋ Aman, Aman Makuën Deŋ, Deŋ Rir. Ee tiŋ ë wën Ayɛn Ariŋ Ajak. Ca piŋ manë, Aman Makuëi. Ake tiŋ ë wën Ayɛn Ariŋ Ajak. Amïth ke nyïïr wën kä. Wɔ nɔŋ Ameer Akan Anyiɛth, ë nyanduɔ̈n. Ameer Akan Anyiɛth. Awe jam. Wɔ nɔŋ Amuɔɔr Ayɛn Kuɔi Loi Yär Col Akɔl. Wɔ nɔŋ Anyiɛth, Anyiɛth Deŋ Col ë Ŋueny. Anyiɛth Wël, Anyiɛth ë Kuur Diŋ. Wɔ nɔŋ Anyiɛth Wël Anyiɛth. Wɔ nɔŋ Atiɛɛk Agar Acie. Wɔ nɔŋ Atɔŋ Athïn Akan Deŋ. Wɔ nɔŋ Awalin Jɔc Gäräŋ Deŋ Col. Wɔ nɔŋ Ayak Ayaŋ Lin Wël Kuur. Wɔ nɔŋ Ayɛn Awan Anuaan Deŋ. Aka nɔŋ kë lɔ. Wɔ nɔŋ Ayɛn Nyan Wun Jɔl Deŋ. Awɔ bɔ̈, wɔ nɔŋ Kuei, Kuën Gäräŋ, Kuën Gäräŋ Nyuɔɔn, ee Kuën Mapaac, Kuën Gäräŋ Mapaac. Wɔ nɔŋ Kueer Gideon Dääu Deŋ, ee tiŋ Jɔŋ Tiɛɛr Riääk, ee tiŋ Jɔŋ Tiɛɛr Riääk, Riäŋ Goŋ, ee tiŋ wën nyanduɔ̈n. So, Kueer luui, kek aa ruɛ̈i kuɔn wën kakë. Na lokku, ke wɔ nɔŋ Nyandïn Akan Anyiɛth. Ee nyanduɔ̈n. Ee nyan kënë Ameer Akäu man wën cï kɔŋ tëëk. Na lokku ke wɔ nɔŋ Nyaaŋ Ayor ë Kuny Alir Yär Biöör Akɔl. Raan cï gɔ̈t ënë ke ya known person. Ee raan kën ke rin ke nyic, ku ke kony ya. So, ku rin ken akën ke bɛ̈i go gɔ̈t ke unknown person, ee raan ke rɔt nyic, but ee kony. Man ka ken cïn ke kony, atɔ̈ wërëk yic tënë, ku rin ke akën ku ke jäl nyic. Ku dhil a mɛnh nya tɔŋ wɔ. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, ee Yär Magɔŋ Kuur Col. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, ee Yär Nyan Wun Jɔl Deŋ. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, aya Yor Pan Col Mɔny Cɛ. Man Col Deŋ. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, aya Deŋ Adeŋ Awuur Acäŋ Kuɔt. Raan dɛ̈ bɔ̈ tënë, aya Nyin Thuny Guɔ̈t. Ee tiŋ Yuaŋ Awalin Deŋ Anyaŋ. Awäc thöl thok. Lin jɔl bɛ̈n, ee lin bäny ke diäär tɔ̈ në Adelaide. Ee paan töŋ ë bɛ̈i ke Australia. Raan tueŋden, ee cɔl Aluɔŋ, Aluɔŋ Alier Kuur. Ee man Ajɔm Akuën Kuur Acuer Biök. Raan dɛ̈ bɔ̈, ee Yär Lukuany Many Pac. Ee man Nyajɔŋ Wuɔ̈i Athïn Mac. A raan dɛ̈ bɔ̈, ee Paraskila Ater. Ee man Ajak Kon Ater, Ater Nyɔk. Aa bäny ŋa ke diäk. Rin ke diäär tɔ̈ Adelaide. Aa diäär tɔ̈ thïn, ku ka luui adɛ̈. Aa diäär ka dööl. Tiŋ tök ë cɔl Yɔm Yola ë Lual. man Deŋ Kon Col Deŋ. Raan dɛ̈t, aye cɔl Abuɔl Bol Kuöör, ee man Anyiɛth Akɔny wun Lual. Raan dɛ̈t diäk, aye Aŋeth Arɔu, Arɔu Nyiɛth, ee man Adhïn Nyiɛth Jɔŋ Nyɔk. Raan dɛ̈t, aye Adiɛɛr Gäräŋ Adiɛɛr, ee man Acäŋ Makuɔl Acäŋ Kuɔt. Raan dɛ̈t ënë, ee Bok Buɔŋ Don Rɛ̈ŋ, ee man Adöl Köör Deŋ Jɔɔl. Na lɔku tënë ke wɔ nɔŋ nyïïr ke Adöl ya. Nyïïr ke Adöl. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Anyïïr ke Adöl kɔ̈k acuk kueen wën, ku nyïïr kɔ̈k adhiac ke tɔ̈ tënë Adelaide, ke nyïïr wën ka nɔŋ bɛ̈i rëër kek thïn, ku nyïïr kɔ̈k ka nɔŋ bɛ̈i kɔ̈k tɔ̈ kek thïn, ku paan töŋ ë cɔl Australia ëbɛ̈n ka tɔ̈ kek thïn. So nyïïr kɔ̈k Adöl ke, ku nyïïr kɔ̈k ala wën. Nyan tueŋ ënë, ee Keny Cieŋ Agum Lual. Nyan dɛ̈t ë rou, aya Nyin Agum Lual. Raan ë diäk, aya Col Goŋ Malony Riääk. Raan ë ŋuan, ee Yär Kon Col Deŋ. Raan ë dhïc, aya Muɔɔr Abolin Col. Anyïïr ke Adöl tɔ̈ paan cɔl Adelaide. Na lɔku diäär ke Adöl tɔ̈ në America, ke kek aa ka wën cuk ke kueen, kek aa bäny, ku kek aa ke yɔ̈. Paan ë cɔl America tï acïn diäär juëc kɔn tɔ̈ thïn. Paan ë cɔl Australia yen ka tɔ̈ kɔc juëc kɔn thïn. Kɔc juëc aake jäl ke wɔ cï la wɔ yï jɔk Kakuma. So yen ka tɔ̈ juöör ke thok ëbɛ̈n atɔ̈ thïn. So yen ka wek paan cɔl America ŋëm cïn kɔc juëc tɔ̈ thïn. Kɔc tɔ̈ thïn ke, aya Kuɔl Amol Piɔk, ee man Tiir Thɔn, Ajaŋ Nyɔŋ Ajak, ë cuk lueel wën, aya Kuɔl Amɔnh Agɔŋ Atem, ee man Nyariäŋ Alir Pol Parac. Anyiëër Ajaŋ Mayɛn, ee man Malɔn Nyiël Don Duɔɔi. Aya Yuɛ̈n Ayuën Malual Jɔk, ee man Col Deŋ Riääk Malony. Ee Yär Wël Deŋ, ee man Deŋ Agɔŋ Pac, kek aa kɔc tɔ̈ aɣeer kakë. Nyïïr ke Adöl, ku mïth ke nyïïrken yadë. Nyïïr ke Adöl ku mïth ke nyïïrken. Yen kek aa rin ka kër kakë, ku buk jäl thök. Ee Yɔmdït, Yɔmdït Mabiöör Ŋueny Col. Yɔm Akon Aguet. Ee raan dɛ̈t ë rou, ee Yär Maluɛnh Kuɛrɛŋ Deŋ. Raan ë diäk, aya Kuɔɔt Akon Rɛ̈ŋ Anyiɛth. Raan ë dhïc, ŋadï raan ë ŋuan, ee Nyan Thiëny Ŋueny Anyiɛth. Raan ë dhïc, aya Döl ë Many Ciɛŋkɔ̈u. Raan ë dhetem, aya Ciɛɛu Guën ë Malɔu. Aciɛɛu Guën Malɔu. Raan akër ënë, aya man Gäi Gäräŋ, aman Gäi Gäräŋ Deŋ. En ke lim den kënë ke diäär kuɔn tɔ̈ paan America, ku tɔ̈ no, ku nyïïr kuɔn, ku mïth cï nyïïr kuɔn ke la dhiik, ku ka nhiaar nɛ̈rken bï ke dhil kony. Yen ke lim den kënë. So, acïn raan cuk waar yen. Na nɔŋ raan cï rin waan ke yen ka, ku yen aa woi acïn raan cuk dhil waan ë kuany ku cök. Yen kë buk jäl looi, ke wɔ kën lɔ në jamic. Wɔ cïn jäl kɔn coi. Wɔ cïn jäl coi apiɛth. Aha. Aha. Ë jäl diëët. Ë jäl diëët. Ee yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen, kɔc kuɔn tɔ̈ tëtï apiööc cieŋ kawaja. Anhiaar bï këdë bï looi ke woi raan ëbɛ̈n. So, yen ka yen ë kɔɔr bï këriëëc ëbɛ̈n aa gam ku dɔm. Yen, wo ke nyan Abol bï ke gäl bï ke than. Kɔc nïïm bï ke kor kamera. Ai, ɛn ŋëm. So, yïn ba bɛ̈n. Yïn col. Abï kan bï piŋ kë piɛth. Galam jäl ku puɔ̈l. Galam ë looi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc tɔ̈ baai gak, kɔc paan Pandiäär, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke cɔk duɔ̈n we mïth tɔ̈ Amerika, we nyïïr ke nyïïr, ku jɔl a we nyïïr, we diäär ka Adöl, ku mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ye number one awël, ku we mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika, yen ee kë ba lɛ̈k week aya lɛɛc. Lɛɛc cie lɛ̈k week raan ëbɛ̈n, a we cuk ke leec, we cï ke leec raan ëbɛ̈n. Acïn kë ben yen a gɔl raan jam, raan jam ëbɛ̈n, ee jam we ca ke leec, acan we ka ke tɛ̈ɛ̈u we pɛ̈i, ku acïn raan cï we thiëëc. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ka yen raan bɛ̈n ku jiɛɛm ku lueel we ca ke leec. Man ɣɛn we ca ke leec. Ku aya jäl lueel alë, ke we ye mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika, anaŋ käŋ ba lɛ̈k wek ëtɛ̈ɛ̈n, ba piŋ apiɛth. We tɔ̈ ke we ye mïth ka Adöl tɔ̈ Amerika, we tɔ̈ ke we ye yïr, we naŋ ŋic mɛnh Jiir ku mɛnh Adöl. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Aye muɔny Nuɛɛr lueel, ë? Muɔny Nuɛɛr cï dhiëth wɛ̈t ke ke thiëër. Aye, go mïth ke gokï kuɔ̈c rëër ke thiëër. Gokï kuɔ̈c aa rëër ke thiëër. Aɣɔn ke cɔl keek, ku lueel we ke mïth ciëënkë, bäkë, ku leerku dhoŋ wai ke 20. Leerku dhoŋ wai ke 20, wai dhil kɔ̈th. Ku bï ku gɔl waai wan tueŋ, bï ku yïn wëndït. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Lueel dhoŋ kɔ̈u. Go wan töŋ, go kɔ̈u dhuɔɔŋ, go kɔ̈u dhuɔɔŋ agut tën wën tɔ̈ ciëën aker. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Go kɔ̈u dhuɔɔŋ wɛi ke ke thiëër, në wät nïïm ke thiëër. Go ke yiën wai ke thiëër cï ke duut tï. Ku yïn wëndït ku lueel dhoŋ kakë. Go wëndït wɛi ke ke thiëër, go ke them ë dhuŋ, go ke ciëlë. Go ke thueet agut wën tɔ̈ aker. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Alɛ̈k week ke we tɔ̈ Amerika. Na tääkë nhial, wën ë diäärkuɔn, ku nyïïrkuɔn tɔ̈ kenë week, ku nyïïr ke nyïïr, ku jɔl aa raan ë Jiir tɔ̈ kenë week, ka ya lueel arɛ̈ɛ̈r ke waya. Rɛ̈ɛ̈r ke waya. Na nɛŋ raan ë Jiir tɔ̈ kenë week, ku nɛŋ këden tɔ̈ ye piɔ̈u, acan we cï tɔ̈ wenë wɔɔk, we tɔ̈ rukii, nyuɔ̈ɔ̈ckë ku thiëckë röt, ba röt tiaam, ku ba tɔ̈ ke week kɔ̈k ë gak. Wɔ nɔŋ piny ke rou, yen ke wath thok kënë, ë naŋ Adöl, ku në naŋ Jiir. Acïn tëde, na jiëlku wath thok ë Majök, Amoyɔk, Abiɛi, ka cïn tëdɛndë. Ëlë bï ya tëde Nyaraai, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku acïn tëdɛndë. Na lɔku ciëën, ke wɔ lɔ gak. Ku lɔ ciëën, të ɣɔn yen thiɛɛk ka liɛɛt thïn, ee raan yökku thïn ɣɔn ke kënë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Na lɔku ciëën, ke Jiir ka lɔku yökku ciëën. Ë bek diäŋ, ku agut liɛɛt. Ku na bï ku wɛ̈ɛ̈r yɔu, ku wɔ bï ke bï yöt tënë. Aya lueel amärkë apiɛth, na nɛŋ raan naŋ kë tɔ̈ piɔ̈u, we thiëckë röt Amerika, ku märkë, ku ba wɔɔk ca naŋ thok. Na nɛŋ kë mankë, tëduɔ̈n tɔ̈ we thïn, ka ba thiëc ku abï bɛ̈ɛ̈i ke balak naŋ wɔɔk. Wɔ kɔc tɔ̈ baai ke wɔ ye bäny, ayuku lueel wɔ mɛ̈r. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ mɛ̈r, ayuku lueel wɔ mɛ̈r. Ku kë ba nyic ke we tɔ̈ Amerika, wɔɔk man wɔ ye bäny ke ŋuan, ke wɔ ye bäny ka Adöl ku bɛ̈ny Jiir wɔ ye dhïc. Yen ke cak kanitha, kanitha kuɔk tɔ̈ baai tɛ̈n, aa kanitha ka Adöl. Aya lueel alë, ke cɔl dhïndu, ku ye tɔ̈ ke dhïn tök run, ku tum tök du la guɛ̈i ayï määth, ee yïn piɛth kadiäk, ku bɛ̈r kadiäk ke piäät, ku piäät kadiäk ke, ku piäät kadiäk ke. Thiɛɛi Nhialic pïïr, ku ka ye ɣɔ̈kku, aye ɣɔ̈kku. Kë loiku, kë cï looi, kë looi baai, ayak ye piŋ, ke lueel la bäny, Amany Akɔl anaŋ alanhde, ku ka naŋ wulɔŋde. Nan Wäl anaŋ alanhde, ku anaŋ wulɔŋde, agu toom Akɔl, Mabiöör Ater, ë dhïn ke tekic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku buk ya lɔ̈ŋ, bï dhïn bï jäl adïr, bï cie be la dhuk. Bï dhïn bï la dïr, bï cie be la dhuk. Agut cï jïïr, dhïnden cï tök, bï la dïr bï bɛ la tök, bï dhiën ke bɛ la arou, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke loiku, ku cie cuk puɔ̈u. Ee dhïn raan tök, wɔ ke tek dhiën yiic, ku wɔ ye kɔ̈k raan tök. Amanë kën atɔ̈ ya. Na abë we la tɔ̈ lɔŋ tï, na cak yen a piŋ alamat aye dhïc, ke ke dhïn ke tekic ku ke dhïn raan tök. Yen ke cak kanitha, cän anaŋ thiatha de ke lɛ̈k week Amerika, ku ka cuk ke a nyic ke. Aye lueel ka naŋ kanitha kɔ̈k col Akɔl, ë ka naŋ kërë kɔ̈k ke many Akɔl, ku yï kuɔɔt ke nyïïr, acï luui kënë. Alɛ ba jäl lɛ̈k week ke köölë, cï man cï we tak, ba kɔckuɔn ba ke yiɛ̈n kakuɔn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɔn na wël kɔc ke tɔ̈ paan Pandiäär. Paan Pandiäär ë kanitha tök. Ku gak ë tɔ̈ ke ye gak. Na wäär, ka rep ë bï bɛ̈n, ku ye kɔc nɔ̈k, go kɔc kar, la kɔc Macäär. Ku dɔ̈ŋ kɔc diäk, döŋ ke paan Pandiäär. Go kɔc cï lɔ ciëën, gokï lɔ ku loikï kanitha ku bï ya lɔ̈ŋ ëtï, ku ye kɔc ke lɔ̈ŋ ënë. Kë ke ya döl, kɔc ë piɔ̈ɔ̈th riɔ̈ɔ̈c aa ya döl cï lɔ ciëën. Yen ke cɔɔk la rep ë bɛ̈n, go kɔc ë guur jiɛɛi, go ke la Lual Jɔk, ke ye mïth ka döl, acie mïth ke bä lɔŋ tök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Go la cil kanitha tï, go jäl acil. Ku jɔl paan Pandiäär döŋ, na ber bɛ̈ɛ̈r kɔc cou ciëën, yen ka cie paan Pandiäär bɛ̈n, ku bï ku jɔl guɔ kɔ̈ɔ̈c ke paan Pandiäär. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Apiɛth na cï bɛ̈n bei ke kanitha kuɔk ke diäk, ë ka ya lueel awɔɔk, wɔ bï Nhialic abuk ya lɔ̈ŋ ke ɣän kuɔk ke diäk bï ya thiäŋ. Ku acie bï bɛ kuur, bï ke la dhuɔ̈ɔ̈r, bï bɛ la dhuk thïn. Yeŋa nhiaarë, bï kanitha bɛ la riääk, bï kɔc la lïï, bï bɛ la dhuk ënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aya lueel ake Nhialic ka buk ya lɔ̈ŋ, bï luek cït ke tök, ku alamat cï tök, bï Nhialic bï ke cɔl adïr, ke cï ke yiic ber mat, rin ke Bɛ̈nydït. Man aya lɛ̈k wek aya, kë jɔl tɔ̈ ë ka ke guur kuɔ yiic, aa wek ka ke tak wɔɔk, ku ke number one manë ë käŋ yiic kedhie. Na we cï wɔɔk lëu miɔ̈c, wɔ kɔn tɔ̈ baai kë, we cï wɔ lëu miɔ̈c, buk jäl aa tiit kë ba ya yiɛ̈n wɔɔk, ku buk bï ya cam cï man ë degek, apiɛth, cän ë ke ca taak. Ku kë jɔl we ye tääu aya, ee kë cie pïu bɛ̈n. Ku aya nyiin na cïn pïu wën, ee këde ca kan jam, ka naŋ këdɛn kɔɔr ku buk yiɛ̈n week, këde ca kan lueel. Na ca ja kan lɛ̈k wɔ wën, ke wɔɔk ayuku lueel wulë man. Ayuku lueel wɔɔk wɔ cï bï jäl baai tënë. Nhialic ka yuku tääu tueŋ, ayuku lueel Nhialic guööde, yen ka bï wɔk cɔl tɔ̈. Ku na ye Nhialic cï wɔ luɔny bei, ke yen ka bï wɔ cɔl jäl, thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ bï tɔ̈ baai ëtɛ̈ɛ̈n, ku na nɛŋ këduɔ̈n ca ya taak, ke ba yiɛ̈n wɔɔk, ke këriëëc ëbɛ̈n ee ke cɔl riɛɛr, cän piny ëkööl ee riɛɛr. Na cak aa kuɛth, ku cïn këdun riɛɛr, ke yïn kat wën kuɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr, yïn kat wën kuɛthdu, ku na nɛŋ këdun riɛɛr, ke yïn thäär. Aman na nɛŋ kë thëthëëduɔ̈n ca yök kööl ciëën, ke ka ba lɛ̈k wɔɔk. Ë tɛ̈n tɔ̈ kek. So, kë buk looi, jam aba ja gɔl ë ke, wek kɔc ba ke tɛm piɔ̈ɔ̈th wei, malec. Wek aa gäudït, thonduɔ̈n aba lueel, wɛl ke nyin kamera. Thonduɔ̈n aba lueel. Kɔckë, ake jam ake dït buk këda lueel, yïn jɔt. Kënë acï dhaman liu cï manë, ke këda kɔɔr ba lueel. Aluɛny cï wɔ ŋïm cök, wɔ cath cök ke ŋuan, ku raan ë cath cök ke rou. Raan dä cath cök ke diäk, ku raan ë cath cök ke rou. Aye lueel a cök akën wɔ lëu. Acï wɔ lar ɣɔn le ruɔk thïn ye kanitha ka ye taŋ. Yen wɔ limu keek. Na nɔŋ riän kɔc kony kɔc cath kërɛɛc, kɔc cath kërɛɛc cï manë, ku nɔŋ riän ke kony bï kek aa cath, ke ka piɛth ba kɔɔr keek. Jatkë röt. Apiɛth, apiɛth, apiɛth. So, na nɔŋ kë kony ke, ka yïk lueel ë wël limu ke, na nɔŋ kiäk wël le buɔc acath, can ka ke jɔ cath anyiɛc ke, acuk ke bï rɔt yic arëët. So, kek aa ka cak ke ŋëm ke, ke ba ke kuɔny. Thank you. Man yen ke thönden kënë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ yakë muɔ̈th kɔ̈k kuɔn malɔu ku aluɛt adï lë. Në Amerika, kënë baai run baai ë pan ya liɛɛr kënë kuɔn. Akë diɛɛr man cï man yïn këde diɛɛr ya liɛɛr adöŋ wei kënë kuɔn malɔu. Ayï këde jik ë piny ke yïn acol. Kek awuc kën ke baai. Aliɛɛr, ë tiŋ wën, kade Adöl ë tiŋ wën Aliɛɛr. Ku Adöl ë tiŋ wën kuɔn malɔu. Kek awuc kën ke baai. Kɔc ca ke piŋ rït ënë, atɔ̈ mïth ka Aliɛɛr ke thïn. Kɔc cï yök ke mïth ka Aliɛɛr atɔ̈ thïn ënë. Ku ba yuku jäl ka Adöl bɛ̈n, Adöl bɛ̈n, Adöl bɛ̈n. Ba Aliɛɛr cï piɔ̈u ba rac baai ka caŋ wën kade kɔc. Yen acï raan bï kuat tïc ka jëlde. Ayan jam ala, awec amuɔ̈th wek kɔc kuɔn ala wën Aliɛɛr Adöl. Këden tɔ̈ ke, këden tɔ̈ ke we mïth ke Amerika, we cï leec. Ku raan abï këden piɔ̈nde jäl a lueel, can ku duk cï lueel këda cï ber bɛ lueel. Alɛɛc cï kɔc kuɔn wën ka lɛc jiëk ënë. Ee këdiɛ̈ tök ajäl lueel ba ye riääk. Man cï ba riääk, ba ye jäl mïndu. Agu dɛny Madiŋ, acïn raan bï tɔ̈u tɛ̈ɛ̈n. Amär looi yï Anyidi, kën Makuac acuny yic, nhial luel ake paande. We ya thiëëc jiël ku ka rëër ku baai ka cï kök. Na buk ke ka bï a lueel, na buk rëër ka bï a lueel. An kuc ba rëër baai tënë paan paandiɛ̈, acä nyin. Ba ye jäl, acïn raan tɔ̈. Jakar macäm abï ke bï wɛ̈n nɛn. Raan dä jam ŋu cïn jam man kɔc aa kök. Ee kök ya lɛ̈k wek. Na buk rëër ka bä luɛl rɛ̈ɛ̈rkë. Na buk jäl, ke luɛlkë jälkë, ba ye jäl, cïn paan tök. Röt ke ya röŋ bɛ̈ɛ̈r. Ëmën yï bɛ̈ɛ̈r wa cou dɔm thok ë Nuɛɛr abï dɛny Kolnyaŋ, ayï bɛ̈ɛ̈r cou, kuen ka cï jäl, ba bɛ̈ɛ̈r lɔ gum atök. Ayan jam akënë bï wɔ kuɔny täŋde, ke ba luɔi ba. Acï rɔt töm riɛt piny ke panda cï jäl. An jam adiäär acï wut ke yïk, ku nɔn ale ŋeer, ku bɛ̈ɛ̈r ë rok acï rum, bï nɔn yɔn nɔ, bï la ŋer ke bï rëër. Ku acïn raan të tɔ̈ röör tɛ̈n yï kɔc rou. Ee ya duɔ̈k cï kërou ruɔ̈ŋ wäär ë rok riaam, rok riaam. Nɔn ë jäl tɔ̈ ke nɔn. Ayï kërou acie ŋën, aka cie yï bɛ̈ɛ̈r kë dïït. Ayan jam na ba la ŋer nɔn ke lɛ̈k aa. Na cä la ŋer nɔn ke lɛ̈k aa. Aka kuën akerou yï buk kök, kën buk ba cieŋ, ku buk ŋer nɔn. Yï macäm aa cäk thiëc, aya ke thiëc ke paandiɛ̈ piɛth bï. Wek abï jam macäm aa ka bä gam, abä ke gam ŋö duɔ̈n. Na bä kök ke macäm aa bä la yiɛ̈n ɛn bï lueel. Na bä rëër ke macäm aa bä ke gam mɛ̈th ku bä rëër ke nɔŋ, ke nɔŋ raan cɔl rɛ̈ɛ̈r, ba ye jäl. Ee wɛ̈t diëk kënë. An jam alë. Na lɔ kɔc jam cie man, wä mïth ke Amerika, yak kɔc cït Gäräŋ Wäl. Yï Kɔn Cuɔl yak thiëc aben yï paan paandiäär. Kën Mabiöör Kɛɛc, ye Mathäba yïndë, kuën ka cä döl yï gum. Can wek ë jäl wäär kɔc ë pur, kë cï kɔc ca pur, ë ya bɛ̈nydɛn ë ye raan kën kɔc nyuc baai tënë. Ku kerou kën ke thiai. Ë ka wäär rïr kam yï paan paandiäär kën wun cuɛɛi. Amën kakë, ka cä ke bɛ̈ɛ̈i ku ye wäär cïn bɛ̈ɛ̈r, ë rï cu nɔm mïthkuɔ. Ë dë ya min läk ë dë jɔ looi man. Awïc ye dhie tɔ̈ raan cɔl Jɔk cɔ̈k thulde. Ka cä ke bɛ̈ɛ̈i man acie kakë baai ënë. Arab ka ka kuɔn wïc ke puur. Rok ka cï thiai, amën ke wac juëër mïth, acie cuc pur ku acie cuc cin. Baai cï bɛ̈ɛ̈r acï dɔm. Ëna lɔ ku jël gut kuur, ku bä guɔ̈r piny wëlë, ke bɛ̈ɛ̈r amoc nɔm piny. Ëna ye lɔ ku täc ɣöt, ke bɛ̈ɛ̈r cuëny ɣöt, ku wacë we nïm kur. Na cï gut paan tuŋ pïïr ku cï riɔ̈ɔ̈k, ka buk bɛ lɔ kɔ̈c wɔ kɔc cï döŋ. Yen ke wacä rɛ̈ɛ̈r wɔ kuɔ̈n nïïm, ku acie cï ŋu yic cɔk. Aba luel awɛ̈ɛ̈r kë röt ba la macäär gɔ̈ɔ̈r. Ka buk dhö gak, ë wɛ̈ɛ̈rduɔ̈n. Raan cï piëëi, yen ke aa raan dït raan kën piëëi. Ku we cï bɛ la pan kawaja, kawaja ka wär kɔc nyïc, ee yeku Nhialic. An jam adë we cä piööc ë ciɛɛŋ, wek aa lëu bä piööc ë ciɛɛŋ. Ana dëk ëmën thiöŋ, ku we bï jam kë bä looi. Ku acïn ka jïn adëk bä ke col ke maar keek, an du thok. Nuk nuk la wut tueŋ, niɛu niɛu la wut ciëën, athiɛɛi Nhialic pïïr. Nyïïth thii ka Amerika cï ka cɔl mit piɔ̈u ëmanë. Diäär thii tɔ̈ baai tënë acuk ke jääm ka guac wɔ. Ku yïn ba jääm ëmanë, yïn tiŋ Ajaŋ ciɛɛŋ kɔ̈u, yïn tɔ̈ tëmec, yïn cï abï guai. Na ye kööl wun wee wën Ajaŋ Deŋ ciɛɛŋ kɔ̈u, ke ke ye kɛ̈t alë ɣɔnë, ya nyiɛɛr, anyiɛɛr aman ŋa bï thiɔ̈k, nyan ë dhuk ade many ŋa bï gom. Wëŋ ca dueek ke ya jɔŋdu bï yic, ë të liu monydu bï ye jɔŋde näk yï. Acie ruɛ̈n ë col akɔ̈l yen ban cɔl akɔ̈u anyiëër. Mama ke yïn cɔl ë gak tiŋ muɔcdiɛ̈ yïn bï nɔm puɔ̈k. Yï këdu ya të yen kun cïn piɔ̈u rac. Athiai ë Nhialic ë pïïr. Ë nyan ɣɔn cï wa lööm ku leer ku meer piny akën bɛ bɛ nɔ̈k. Cɔ̈r ya rɛl la wäär ku ɣɛn cï döŋ ɣɛn ye cɔ̈r ya thii. Yï ke wɛlkun ke lööm, ë diën ë yï luɛl ku tiëŋ duööl. Tiëŋ de duööl wuur, tiëŋ de kon ë col, yï luɛl we ya. Athiai Nhialic ë pïïr, yen ka cïn bï bɛ nɔ̈k. Acï yïn bï ya maŋ nɔm të cïn ë cɔl tiëŋ kon ë col. Anyiëër dhuka. Këdiën lɛ̈k week. Yïn ca lɛc tiëŋ Mabiöör. Tiëŋ ë wëndiɛ̈. Nyan kɔ̈k ɣer. Yïn ca cɔk kuöm aɣa rɛ̈ɛ̈r ma cä ma yic ë tɔ̈t yic ma tök. Athiai Nhialic ë pïïr. Yïn ca dhuöör lai. Yïn ca dhuöör lai rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Shukran ma. Anɔŋ akököl thiindiɛ̈. Pandiɛ̈ wan acäŋ Mabiöör mën. An ë cɔɔr aciɛɛl nyan Nuɛɛr wɔ Deŋ. Akököl thiindiɛ̈ wan acäŋ Mabiöör ŋueny. Acäŋ Mabiöör ŋueny. Acie pur. Ku ë thiak kakɛn cie pur. An cï bï ya la pur, apiɛl Majuëc dɔ̈ɔ̈m. Na ye köl na cɔk wɔɔk, ka luɛl ëlä, Nhialic awädït atɔ̈. Nhialic awädït, anɔŋ mɛnh thum cï la America kën ye. Anɔŋ käŋ, anɔŋ adöl man, adöl thiɔ̈k ënë, ënë ye luɛl ë, Nhialic nyan Nuɛɛr wɔ Deŋ ye lueel Nhialic awädït atɔ̈. Nhialic awädït, arir. Këdiɛ̈n an ë gɔ̈r arin, ë luɛl wäthii aca ka jam ba Nhialic leec. Këdiɛ̈ alɛɛc ënɔŋ Nhialic. Wek pan Adöl Biöör, diɔ̈ɔ̈r Adöl Biöör, wek lɛɛckë agut mïth ke mïthkuɔn. Wek diäär cä wedhia, nɔŋ diäär moc cä, ku nɔŋ mïth cä. Wek lɛɛckë, këdiɛ̈ alɛɛc. Mɔ̈kkë thïn, mɔ̈kkë thïn. Wɔ kɔc diäŋ cä ke yök ë tuur nɔm, ee Nhialic ka cɔɔu atɔ̈ thïn. Wäär yen ë luel ëlä, ya Bor alɔ, Bor alɔ, ke ya ca jɔ yen ëlä. Nïnkë cï wek ke kakuɔn bɛ̈i, ë të na ɣer ëmën, ku ɣän kɔ̈k kedhie acï ɣer, agut të cuk puur wäär. Agut kanithada. Aa rin ke Nhialic ka kääc ɛn ke bä, na ca baai ta cie manë, we bɛɛrkï baai ta. Bɛɛrkï baai ta ke ciëën. Bɛɛrkï baai ta ke ciëën bä ke ye liu nɔŋ Nhialic. Cï man wäär yen mok abor wa, ka niɔu kua ke cuk ke lueel ë, aa dɛ luakkë. Awɔi ë but ë kut ke nïïm kenë röör kɔ̈k ku wɛ̈t baai kua. Ya bäkï juaar ke wecin, ku bï wek ŋadï looi, yak aludhuɔ̈n looi. Ë man thiɔ̈k cä Bor bɛ̈n acïn raan ber ë lueel acie Bor thuɔ̈ny piny ku ka bï bɛ jɔt në rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke luɛɛl ya muɔ̈kkë Nhialic ka, ku Nhialic ye yak wɔ ta. Yak wɔ ta. Man ɛn, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Acïn këdït bï lueel aya lɛɛc. Aya lɛɛc ë tɔŋ diäär ke tak kënë ke diäär tɔ̈ ɣeer kedhia. Wek cuk ke leec, ke kë piɛth arëët kë cä taar. Aman ë ya Bor ë cɔi tak ke ka ye täŋ thɛɛr duɔ̈n ë tɔ̈, ke muɔ̈k thïn waya. Acä nyiɛɛc taar. Na cï akuur, ku ca ye bɛ̈i ë dhamanë, ke ke këpiɛth acï gur nɔm, abï të kony abï kony. Ku aba ke jäl thɔn aa röör man cï döŋ wei, aa kony arëët, ku ka cïn liu aboric. Na cakï cin tɔ̈ kën diäärken, ke piɛth wën bï naŋ ke bɔ̈ ke kërë röör, ka juëc adhiɛc ke da, yï wɛ̈n ë ciinda, ama cäm aa ya liu. Ca tïŋ man acïn ka cï guöör kɔc aa tɔ̈ bac. Ee kënë adek ajɔl aa kërë röör kënë, ku jɔl aa lam thiëëc ke mïth thii aa liu. Ya juɛɛr ŋic tɔ̈ ke röör abï dhiɛc ke ŋic ke taar, ke ke piɛthden de ya. Ku yuku kuɔny ke wɔ ë röt thii tɔ̈ tënë na ye raan niɔp arëët, acï tim ben macäm agur piny cï lëu, yer ka cölku röt thii, ku luelku raan tï, ale kɔ̈r tiim, ku macäm acïn të yök wɔkë. Na cuk bɛ riɛɛr arëët, ka lɔku kɔ̈r nyiɛth, ku Ku nyiɛth ayic anaŋ kam, Macamak atɔ̈ ke kam coth ë kɔ̈u. Yen ka yï wɔ ke thɔ̈n week. Thɔn ya lɛɛc arëët. Ku kë piɛth arëët yen kek ca taar. Kɔc juëc la bɛ̈n ë lɔ̈ŋ cï ke kök, ai la bɛ̈n kën kärac. Ku kɔ̈kkua aya bɛ̈n ke ka piɛth. Raan gäk ëmɛn ku cï lɔ rok ke yï tïtï, ke ka ye ke la taar, aa ken thɛɛrden cï waar nyin ɣɔn, yen ka ye la thiic tɔ̈ nyin ënɔ. Ku pɛ̈l yï raan niɔpden ë pïïrdë, ee din cïn kuɛɛr ë ke rɔn, ke ka ye la taar bï dhuk, yen këriic la tuɔɔc. Ku na ca yen aa taar man cï raanduɔ̈n boor, ke ba taar ba bɛ̈ɛ̈i bei pïu wei wadë, ka yuk cɔc täŋ piɛth kënë, ku pɛ̈lkë täŋ rɛɛc, ye ŋɛk la bɛ̈n kën arëk. Ku luel ë kënë ka bï baai tiiŋ, ee piath ba bɛ̈n wën kë bï kɔc cɔc juëc, ku acie kë bï kɔc tek keei, yen yï la bɛ̈ɛ̈i. Yï kuan ŋadï tɔ̈ ënɔ, ku yï ŋadï cï bï jɔ̈ɔ̈r ënɔɔn, acie käŋ käkä. Kë piɛth ke ke cït kënë, ba taak kë bï baai kuöör nɔm, yen ke ke yï la taak cï lɔ roor. Ku yen ke ke ye taak ya dɛ̈ raan rɛ̈ɛ̈r tënë, yen ke ke yï wek kɔc yök ke kuöör nïïm wälä. Ee täŋ piɛth kë ke cɔk kuöör nïïm, ku acie tek thok. Wek ca leec. Ye nyandiɛ̈ ɣa nhom, nyandiɛ̈ ɣa ca tiɛɛi rin, amin. Thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Cie miɛt piɔ̈u aca thöŋ acïn kë ba lueel. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An kënë yen wën akɔ̈u. Cuk ruu wa piɛth. Cɔl akëër ca lɛc rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cïn wëndiɛn cï dït ku nyandiɛn acɔl ajak ca piŋ acï piɔ̈ny rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cï piɔ̈u rɔt yum. We bäny we cä ke dhäl, we cä ke man. Duɔ̈kkë luɛl ca we dhäl, rɔt këdiɛn kaar ba thiëc, akë cï thiääk, akë kënë bɛ̈n rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Mïth ka Amerika, wa cï döŋ röör ku wa yï diäär dïïr. Ani cɔl Rebeka Mɛɛr Maluk, ɣɛn man acɔl Ajaŋ Këlei. Wa cï döŋ röör wa yï diäär dïïr. Kë luɛɛlkë, na ya dɛŋ ke bï këër miäk, ku tɔ̈ Bɛ̈nydït piɔ̈u, ca piny ŋïn kë cïn aboor. We woi ke ɣɔ̈k geeth, wai la lim geeth, ku wai ye raan kuak döŋ wai rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Dɛ̈t rɔu luɛɛlkë. Cɔl akëër, yïn ba bɛ cɔɔl rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Anɛl agak wäär guɔ nyin duɔ̈l luny pïu. Wa cï luaŋda ke yuic kë gak. Wa kɔɔr buk la ŋer nöön man bï Nhialic bï wa luaaŋ ku buk luak bɛ yïk aluak nöön. Mïthkuɔ ya yiëc buk luak nöön bɛ yïk, ku luak cï lɔ dhïŋ ke yï rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Röthii ka Amerika miac ke wɔ ke geeth. Mïth ka Amerika yak wɔ yiɛ̈n ke bɛ̈n piny ŋiɛ̈n bɛ̈ɛ̈r, buk ya pur, buk wek aa kuany, wëu yak yiɛ̈n wɔɔk bï ya mïlaak. Ku bï wëu yök yiɛ̈n wɔɔk buk ya puɔ̈r yiic rap rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Kë cän jam ka ka Amerika ye cït ke kën bɛ lueel. Ya luel acä lɛɛc lueel, ku ya luel acï këriëëc ëbɛ̈n ë kër ke ye dït, ku ya luel acï këriëëc ëbɛ̈n ë lueel, yen ka cän bɛ jam ka ka Amerika yiic. Alɛc Nhialic, Nhialic Adöl Biöör Baŋkër, wa ye la yek ku wa ye diäär, tim aye yeu, anɔŋ kääŋ, kääŋ ca bɛ lueel. Käŋ yan diäär moc cä yök, a diäär moc cä thim cuk lɔ ku tɛm, ku wɔ bï ke ke lony piny wɔ thäär. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ke thim, ke thim yeu. Wek diäär ka dul tɔ ba lɛ̈k wek kë. Yak ŋɔ̈th tääu tueŋ, ŋɔ̈th ë kɔc kony. Yak ŋɔ̈th tääu tueŋ, ŋɔ̈th ë kɔc kony. Ɛn an cï ŋɔ̈th kony Rebeka Amer. Aca kɔc nyandiɛn acɔl Ajak aca rin tïï pan Amerika. Aca kɔc nyandiɛn ajɔl Ajak ke thiik bï looi tënë ku ke wëndiɛn rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ɛn an aŋɔ̈th kuɔn cï lɔ Amerika wäär jal aɣany. Ku acï Amerika kuöc, aya luel cï lɔ Amerika më tɔ̈ wɔ diäär moc cï bä tɔ̈n kɔn rɔt wala. Acie cuaa yen ye kɔc mu. Aba pan nɔm weec, bï pan nɔm bï kony, bï yen kɔn riɛr kun kɔ̈k. An cï pan nɔm acä liep, mak acä yen kɔn riɛr cien kɔ̈k, ka cɔl Ajak cä thiëëc rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku nyandiɛn cï thiaak wun Maŋaar Nhial wun thiɔ̈k ke cï rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. An cï wut cä yuic ke ŋuan ku ka bï ke looi an kääc pan nɔm man cä tään tënë. Cä Bor acï ke yuic. Man an cie piɔ̈u miɛt, të an ba la tëc thïn raan ë thii akuöc. An la tëc të kuöc agut man la tëc reen nɔm. Mïth ka Amerika, takë kërë geth tɔ wɔɔk rin cök Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku acie ca we dhɔl bäny kɔ̈k ë këduön. Na cï bɛ̈n miäk ke ke da wan week. Nya köl mac. Yen ke kan dhuɔ̈k wek aa lɛɛc. Ya lɛɛc ka dhuɔ̈k wek, wek mïth ka Amerika. Cän alɛɛc. Paan ë cɔl Adöl, cie paan ëmënë, akoor, ayek piŋ ë diɛt tï, cän kë ye looi, ë thoŋ kënë ke yäŋ adï ye looi, ke kɔc dït kɔ̈k looi, rin wun ayɔn de yen. Cï man yen ya man, le piny le riɛm riɛm, Ariɛm riɛm cïn raan Adöl cï lɔ thööc nɔm, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Yen ë piŋ, yan ë piŋ, nɔn raan cï lueel në muɔny cäŋ deŋ ke lɔ në Mabur ake dɔm rökï. Awan gɛɛc ɣɔn ke muɔny cï lɔ thööc nɔm. Mabur abï a cïth Madiŋ, abï a cïth Juba. Juba, Tikadi. Yen ke wër en, ë tak kɛn nyïn, akɛn nyïn të cï ke nyuɔ̈th, acï kɔ̈k ke nyic, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Ku ke tul Adöl ë cienë. Yen kë jiëë baai mam, ë näk muɔny ciëën, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Ku në tɔ̈ ë cï kɔc, ë cï de dït, ë cï ŋan, ë cï raar. Yen aya lɛɛc ënɔŋ week, we bï man cie wek ke gɔl cöl lä. Ka kuɔn abï cath ke piɛth kedhie, ake tïŋ man tɔ̈ wek tënë, abï nɔm mɛn bï cath nhiac cï muɔny ciëën, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Yen wek diäär we lɛc keek. We diäär ke Amerika. Piɔ̈ɔ̈ckï mïth ka. Bï mïth bï bɛ̈n nhial. Agokï wär wälɛnken, ku duɔ̈nkë piööc ë thoŋ tïïk, yakë piööc ë thoŋdɛn Bor, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Yen ë thoŋdɛn Bor ë duɔ̈nkë päl cök, we diäär. Aman ë week, këdiɛn luɛɛl thïn, aa lɛc ke dhuɔ̈k week, ku wek guum man tɔ̈ wek kënë, ë paan Adöl, aye tik ke piɔ̈u riɛɛr thïn, aye tiŋ ke piɔ̈u riɛɛr, ka cie tiŋ Adöl, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Aman wek ca ke leec wek kɔc tɔ̈ ŋadï, wek diäär tɔ̈ Amerika, kë piɛth ca looi. Yen ke cɔl diäär tɔ̈ baai ënë ayïu, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Amen. Ku ka looi bɛ̈ɛ̈iken. Yen aa lɛc aa dhuɔ̈k wek, ka yïn tiŋ tɔ̈ Adöl, yï piɔ̈u riɛɛr cï monydu, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Yen tiɛɛl ke ba tiɛɛl ba puɔ̈l. Anɔŋ tiŋ nhial kääc ënë cɔl ŋadë, tiŋ acie ŋadë, Nyanyuat ë ŋadë, Nyanuɛɛr. Nyanuɛɛr wɔ nɔŋ kɔ̈u diäär ke rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Anɔŋ kɔ̈u diäär ke ŋadë, ke dhoŋuan, ku yen thiëër. Yöŋ yen ke kur, rin wun wäär Jɔŋdït, ë cin tiɛɛl. Yen ke kur. Ku paan cïn kɔc, ë rɔ kɔ̈r aŋadë, ë rɔ liëm. Ë rɔ liëm. Yen ë we diäär, pälkï tiɛɛl. Yen ke cɔk we, we nyïïr, ke ye liääp we nïïm ë ɣön kɔ̈k, acï tɔ̈ nɔŋ wɔɔk. Tiŋda nyandɛn bɛ̈n ë nyan cï ariääk, ke bɔ̈ ku dɔmku piny. We nyïïr yï ye ke ŋadë ye ke thiaak, acuk ke lueel, ya bɛ̈ɛ̈ikuɔn la puɔ̈l, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Aman ë këlë ke ka. We kɔc kɔ̈k tɔ̈ Amerika, këdiɛn ja lueel, ke wɔ piɔ̈u riɛɛr ë jïïr cök, jïïr anɔŋ kë ye looi, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Wɔ ka nɔm piny wan yen jïïr. Ku thukulkë, ë thukulkë acie raandë, ë kɔn gɔl nɔm aŋadë, Ajak, Ajaŋ Jök, acï looi ë gak. Yen ke cɔk Ajiu, acie Ajiu acï looi ë gak. Ajiu acïn këdiɛ̈ wën aduɔ̈t. Ajiu. Yen ke cɔk yen man juëc wɔ bɛ̈n ënë, ke wɔ kënë të cï jak ɣɛɛr. Ku lɔ në yen ke lɔ bï ke läät, ku riɛɛrku piɔ̈ɔ̈th, wɔ cï bï, acuk bï kuany cök wän Mabiöör Ater. Kën diëk ëmënë, rin wun wäär Jɔŋdït Ajik. Ɣo aya lueel alë, acïn jïïr thok, ku acïn Adöl thok, rin wun wäär ku Jɔŋdït Ajik. Ayï raan jɔ nɔŋ këdun yï lɔ teer pei, ka yï aya lueel aya. Rin cï ɛn cɔl Philip Many Akɔl Mac. Aiwa. Kënë këde diäär, ë? Bɛ̈ny diäär ka thöny yen. Akɔr raan ë thïn wedhie. Raan röt thii. Raan röt thii. Kuan kɔr gɔŋ yen. Gɔŋ ca cäŋ na. 4000 röt thii. Lul Majök. Lul Majök ba. Jak muk, jak muk, jak muk. Shukran, Majök, shukran. Shukran. Alo, wulu, aka nɔŋ dabo. Awɔ cath. Awɔ cath, awɔ cath. Ee yen aa lueel ke wën ya nyan Abolic, në cï lueel ba bï gam yen ka bɛ̈i. Aröör agäu kuc ke Madiŋ. Agäu dï bä. Bär. Ë thiëth yic ë wën röördï. Tɛ̈m. Atɛ̈ŋ bä, raan röt thiëëc. Ë thiëth yic ya. Ë thiëth yic ke röt thiëëc. Këde diäär yadë, ë thiëth yic. Ë wën wën nyan Abolic. Thiëth yic diäär, thiëth yic kɔc dït, thiëth yic röt thiëëc. Ai, bɛ̈n, diäär bɛ̈n. Diäär bɛ̈n. Diäär bɛ̈n. Okay, wɔ ŋot ama. Awɔ cath, aca yïn cïn dɛ̈k ni adɔ̈ɔ̈r. Ë wën ë kanitha, wɔ kɔɔr abun de yïn. Aiwa. Ke wën kanitha, ë 3000, wɔ kɔɔr abun. Kanitha kuɔn wën ke ŋuan, ku abun tök abï bï dɔm. Aye, kë kanitha kuɔn. Fadhal. Ee yen londa ë jät thök, luɔi ë jät duŋ wecin, wek kɔckuɔ. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku nɔŋ kë kï rɔt nyiɛc juiir, ku ye thɛɛr ku miäk, ka bï rɔt bɛ nyiɛc juiir. Wek nyïïr diäär ka döör, ku jiɛl aa nyïïr thii, ku jiɛl aa mïth thii, ku diäär kɔ̈k ë wäär kɔ̈k, ku diäär thii. Ku cïn kë cï rɔt cat thiëŋ nɔŋ wek, kë Nhialic abär cin baai, aye ciɛɛŋ tueŋ, ayen kënë lɔ man kööl ku ber këpiɛth bɛ tueŋ. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku ye run bï bɛ bɛ̈n kë naŋ këpiɛth bï bɛ looi pan diäär tënë cak kak nhiɛɛr nhiɛɛr wek ɛn bä ket, kë tɛ̈dë bä bɛ bɛ̈n wei bä bɛ bï ket. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, kɔc cuɔl kuɔɔr ë diäk. Wek, ɛn raan de cï kɔc bï raan cï raan rëër pan diäär, ë gak ke rëër. Ë miɛt piɔ̈u. Kë piɛth cï mïth looi, wek mïth tɔ̈ ɣeer ɛn, ɛn rin cï kɔɔr lueel ɛn, ɛn bï guɔ tïŋ. Ɛn cɔl Elizabeth Akur Magɔn Jɔk. Panda Pathuyith. Pan tiŋ la liŋ awan adï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Këda wɔ kɔn të baai tënë ayuku gɔl Nhialic ya athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Wëndït adöŋ, yïn ya dɔm cin wek cak muɔ̈ɔ̈th. Wëndït adöŋ, diäär muɔɔc cë, diäär thii. An raan töŋ cï jam wär aköl ë täk ë cï dɔŋ nya cï lueel adiäär. Wek diäär piɛth, wek cï röt yɔŋ atäŋ cï wek. Go diäär aduɔny, diäär ke Madiŋ wala an cï duɔny. Diäär ke alɔc kuany ateny ke diɔ̈ɔ̈k. Bor ë tïc, diäär cï en ya lëu ë wär aköl en ka bä ya ciek. Go nïn akööl kënë, gɔŋ nya cï ku bï kööl wek. Ke töŋ ca kɔn leec ke kë piɛth arëët. Ba luɛn dhil tuur ku nɔŋ raan bï röt. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn ka juëc bä ke lueel. Dhaman ë lɔ. Wek diäär tɔ̈ ɣeer. Wäär adol ëbën, acïn raan cï telepun de lööm, ku yuu ye wac ë mam, ka wac ë cɔk. Ku acie run ë jäl wac cɔk, diäär moc kua ku nyïïr cä. Wac cɔk ë tök wën, ku aya luel anɔŋ kë cä dol gäi wa piɔ̈ɔ̈th kenë col kuɔɔr. Wac acie lim, na cɔk lir ke nyïïr lɔ kör aman kuɔɔr röŋ macär gɔ̈ɔ̈r. Ku juɔk ë tääu apɛi, abä wa cɔɔl. We wut adol. Ena dɛr thok ë run ka lual ë ŋäde anɔŋ kë thiin den pïïr en. Ku mïth ka kën kë lueel ka nɔŋ kë thiin pïïr cï kɔc kuɔ yup. Acï ŋën. Lɛc ke ka, be ka Ajiëu yiic. Du diäärkë, we cak leec kë piɛth cï wek akua bɛ̈ɛ̈i, miɔɔr wën ŋɛn ë piɛth ya, ë kuën awën nɔŋ wën cï döŋ jiëth. Ë ya luel aka cï miɔɔr ë jɔr ëbɛ̈n, ku cun dïït wäthii. Nɔŋ të looi en adhum abï kɔc aa dek jai lɔ bɛ̈n ku paranthau, ku acuk deek ë wɔ kelim. Ë ya luel acuk kuɛth, man kën wɔ ye guɔ ca gɔl cök na lɔ ku gɔl alë bul abï rur ruc acï raan. Bul abï rur ruc alë ka bï cïr kul bäŋ nya cie wɔ kën en nïn ke bï. Yen ke kë cuk bɛ looi ëkën, ë cïn cuk diëër kë dï kën amïth. Wek cuk ke leec arëët akɔɔr kë cï jäl döŋ wei. Mïth cië, ku diäär muɔc cië, ɣööt aa yï kedhie, acïn ɣön kääc. Ee kanitha ë bal aku wär akööl ku kanitha ye luel alë ka cïn yen löŋ thïn, ku acïn yï ke nin thïn ke kɔc ë ke ca luel a kanitha. Yek ɣööt kedhie, ku yek kanitha. Na cakë thuiit, ke we bɛ̈ɛ̈i ke macama, bɛ̈n mïth ake kuɔn kɔn la kuɔm piny rou. Ku acie nɔŋ kë cï döŋ kënë wek, duɔ̈kkë lueel, nyuɔɔcku mama de ka tiɛɛŋ muɔɔcda ku go gɔl. Ee ma jäl nïïm la mum, wën ee kënë ku acie nɔŋ kë tɔ̈, an cï kɔ̈ɔ̈c rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Dhaman ë lɔ bɛ a kaŋ ke ruɔp aye ba ke lueel. Kë luɛɛl ëkë, baai paan Adöl, ee dɔc piŋ, ee piŋ ɣɔn, ee lueel ama, alueel ama bur, alueel acie kɔ̈ɔ̈c, alueel acie lɔ Juba wɔ kɔ̈ɔ̈c. Lueel ee lɔ köl. Aɣɔn ka cï ma cäŋ de ŋa, acï bï ca lɔ, abï lɔ Juba wɔ kɔ̈u, abï jal akupär jël kɔ̈u. Ee kë cï Adöl, ee kë cï looi kën. Yen Adöl piŋ. Ayï ma ciëk kën ba lɔ wut, aluel yï ɣɔ̈k ken yöök diëër yic ëtën. Ee kë yen Adöl piŋ. Ke luɛɛl ëkë, a wäär Mabiöör moc ke muk, ë piny muk tënë cï muk, na lɔ bäny wäär Mabiöör ke lɔ bɛ̈ɛ̈r, amar wäär. Yen kë luɛɛl ke we mïth tɔ̈ Amerika. We mïth, we tɔ̈ we mïth, acïn mony dït tɔ̈ we yiic. Yen rëër ka piɛth, yak röt thɔɔn apiɛth. Yak röt thɔɔn acie raan be dït, raan dït raan nɔm, kë ka yak piŋ thok. Bï wek ka mai, cän kɔc cän a raan ye piŋ thok. Yen kek luɛɛl kën, acän we tɔ̈ we pɛ̈i wɔ ya diɛɛr ke nɔ̈k wek ŋan, të duɔ̈n të, ë të la jɔm jɔm cït tëdɛn ëya. Kë luɛɛl kë, ba ë wec paanduɔ̈n aca looi apiɛth. Wäär atëny puk atënë, ë cï wɔ kɔn ca guëër go, ŋadï tënë. Wa thou tënë wan abiɛi. Ë cï wɔ nïm kɔn kur cï man. Cie yen kë cï ba looi man, cie wɔ ke wɔ nïm ba kur man. Ee piŋ man, ee piŋ Guala, ku ee piŋ aber lɔ bï ee piŋ akë cï Adöl ba looi. Ee kënë atɔ̈ Nhialic ke we ba gup pial. Kënë muɔ̈k thïn waya. Ku ke awël kër gëëth në cï tiŋ Ajak le lueel kënë, awär käk nhiɛk kedhie. Bï kɔc naŋ gënh en ë puk. Jam de kɔc tän kɛn awär Bɛ̈nydït. An cï piɔ̈u la yum në kë cï rɔt looi në köölë wek kɔc ke Nhialic. Pani wɔ kuut nïïm kë lɔ në ye gak. Na wäär ë baai cï riääk, ke wɔ cï wɔ nïïm ë kuut. Ee ya kë looi ku cï man cï wɔ bɛ̈n kanitha, cï wɔ bɛ̈n thukulic. Ee la yum de piɔ̈u arëët, wek diäär, wek röör, mäthɛn week wedhia. Raandiɛ̈n wäär, raandiɛ̈n wäär, yan ë cɔɔl rin ë raandiɛ̈n wäär. Raan ë ye gɔŋ ë nya cie cɔɔl ë nɔm, yen ke raandiɛ̈n wäär. Ke tiŋ wën ë col aliɛɛr. Ku cï bɛ̈n riëëc wan keek, jam riɛ̈c abï dïk, wën jäl ke bï yök, ku ke rɛ̈ɛ̈r, ku ke bï tuöl ke ye dɛ̈ɛ̈r ka ke macäär. Wɔ jɔ yɔ̈ɔ̈k awɔ ba cieŋ wɛ̈ɛ̈t, wek raan ëbɛ̈n. Amɛ̈th thiëp ana ke riëëu bï wël, ku ka ba cieŋ pan abï ŋa guël. Alɛc ɛn yïn, yan ë Nhialic. Ku an, yan jam abï ba cieŋ wɛ̈ɛ̈t, man ye wek ɣöt. Acä bï wan awec ë panda cieŋ, yen ke cïn cök bɛ̈n panda. Wek kɔc Nhialic miɛt piɔ̈u. Kë cï looi në mïthkuɔ tɔ̈ Amerika, ku wɔ kënë guɔ wɔ në cɔk ke, ku wɔ mɔ̈u, cï raan cï jam ya. Ku ka lɛc kek ke ɣöötkë. Ku kë lɔ nin wɔ wɔ pɛ̈i akën bï ɣɛɛr yen. La tueŋdiɛ̈ liu, këdiɛ̈ miɛt piɔ̈u yen ka ɣääc. Acän bï dhuk, ke mïthkuɔ kë bï lɔ ë pɛ̈i juëc kuc kedhie, bï dɔ̈ɔ̈r bï wɔ bɛ yök nɔŋ yïn ë Nhialic. Acä lɔ yïn ë Nhialic, acän buk bɛ lɔ yuum, wɔ cï buk lɔ yök wën kërac, wɔ kɔc ke kuɔt malɔu. Aya lueel, acɔk wɔ piɛth, cɔk kɔc ke dhuk ke piɛl, ku bï guur lɔ pial ëkï, ku buk bɛ döŋ wën ë pial ë guöp. Ya këdiɛ̈ kënë në rin ke Bɛ̈nydït. We cä ke muɔ̈th wedhie, we mïth ku paan Adöl Biöör. Wën raan kääc we nïïm tën raan ë cɔl Anyin Gäräŋ Deŋ. An raan ë nyïïr, nyïïr ka Adöl. Wɔ cï bɛ bɛ̈n ba ënë, we mïth tɔ̈ paan Amerika wedhie. Wɔ cï nyïïr ɣɔn luɔp puɔ̈th, nyïïr ɣɔn dɔŋ ya lɛɛc, ya yak, ya kuany. Aman wɔ cï liääp wan ë ŋadï kë, wan ë diäärkë, ku adhïn kuɔɔth. Kë yuk looi wɔ nyïïr anɔŋ këpiɛth yuk bɛ̈i an nyan tök ë tɛŋ kɔn bɛ̈i gak ɣɔn. Ku nyan tök ë uniform bɛ bɛ̈i. Wɔ bɛ röt thɔ̈n week, diäär ke wɛ̈t thii an, wɛ̈t we nyïïr mat we cin wuɔ̈i ke tawuna. Ka bä lëu anyiɛɛi we nyïïr paan Adöl, we cï piɔ̈th riɔ̈ɔ̈c agut tɛ̈ɛ̈n ëmën anɔŋ kë lëu. We diäär thii ke paan Adöl, wɔ ya këm ayuk la lim të peei. Wɔ ye la Guala, ku wɔ ye la biic. Ye cït na dëkë cä lëu we diäär, yan tiëk ku cï moc lëk këde wakɔ̈u kë cï tik lueel ke moc nyiɛɛr awel miäkdu. Bɛ̈ny lup man ë bɛ̈ny yï tiëk lup. Ku na ye bɛ̈ny yï tiëk jam apiɛth ke miööc, na ye bɛ̈ny yï tiëk kuɔɔk ke kuɔɔk. Ku na cak ya bɛ̈ny piɛth, ku kuc tiëŋdu käŋ ke yïn cïn kë lëu. Kënë aya thiëc na we, we mïth ke paan Adöl. We ka ye röör. Wɔ cï jäl gak. Aa rin ka döŋ, ku rin aa ke nhiaar agut dit ayï dit acï wɔ nïm thɔ̈u yï tënë të wën. Ku wɔ cï bɛ bɛ̈n wath thok wath abiɛi. Wath ë thok cï riɔ̈i. Yɛn ë tim abac bï wɔ la kör rec thok ca liu ku kɔc abï aa dëp. Aliɛm nɔŋ yïn mɛn moc, ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th. Ë kë yï diäär bɛ̈n, bï bɛ̈n abï bï jam aa wek, wek aake guɔn diäär kuɔn nyuɔ̈th wɔ, yan aye wek nyuɔ̈th ruɔk wɔ kuc diäär. Man yïn amuɔ̈r yola. Ɣɛn anyiɛth ke kën wïn kën kɔn thiëc kë nuan amën bɛ̈ɛ̈r wa thok tënë. Ku riän ë tim ka. Na riän cɔl yɔm diö ë jäl en ë wäär wa thok riääk ke dïïr ë run ëbɛ̈n acï raan lɔ tooc. Bɛ̈ɛ̈rkï bɛ märda. Ku na ye cuïn, ke ka piɛth buk cam nyan kɔc aa ciem baai, ku kek aa ka wa ŋɔ̈ɔ̈ŋ arëtic. Ɣɛn an cï baai bär. Ku kën ca jam. Yan wɔ ye ket ayuk luel baai amu nyïïr nhial aba yööt tɛ̈ɛ̈n, nyïïr aa tuöl tɛ̈ɛ̈n ku cieŋkï baai. Kënë aa kääc ɛn ë wenïïm ëkööl, we cak leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku riän ë tim ka man. Ee yen. Jam alë. Cï diäär looi Amerika. Ëkööl ë la de kööl thɔp kënë. Ŋa jam wɔ ëkööl. Yen wek diäär tɔ̈ Amerika, ke bï gul riɛɛr. Adöl ë jɔ tuɔɔk, Adöl an ë jɔ dhïth ëkööl. Ë tik Adöl, man wec ya, wec Adöl jäl bɛ̈n. Nyïïr, kë cï nyïïr looi, nyïïr wec amuɔ̈ɔ̈th, wec aleec. Acï mïth ca ke dhïth, acuk piŋ ɛn ë cï kony aya. Wek cuk ke leec wek nyïïr, wun cɔl kuɔn. Kë cï nuan ënë, anuandan tɔ̈ tënë. Kënë bän, Bor ëbɛ̈n, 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 acïn raan cïn bot. Këlɔn kär kɔc ënë, ë bï a yɔmdiɛ̈ ye tök ë rian tïŋ. Ku kan ŋɛk kɔn kɔ̈k ke gɛ̈r guɔl yär ë bot ke. Man ë ŋat yɔn, ŋɛk rɔn moc kɔc tooc, adɛ wät ë thïtɛn. Adhuk cä manë, go Nhialic go dhuk. Aluɛɛl ë, wek anɔŋ thok Bor, abɔ̈r wunë, we miac wä Bor. Kar akën thok Bor ënë, yen ke cam pïu. Yen ka cï bɛ̈n ɣɔ̈ŋ yic, abï mat këde kënë, acï wiëër. Go ku ke kɔc nyuɔɔth ya, pïu aake bï kɔɔr paanden. Ye wën pïu bï kɔɔr, ke paan pïu, ë kɔc nyuɔɔth man, ka bï lɔ, ka bï lɔ. Gak akën Bor abot de bɔ̈ ku jiël, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek kɔc ke Amerika, diäär ke Amerika acak leec, acak leec Adöl aca bɛ̈ɛ̈i ëkööl. An, ke James Gɔŋ Muany Ciëŋ, Muany Ciëŋ Deŋ, Gɔŋ ca wër akeu. Keu rac arëët, aye nök. Jɔŋdït la jë. Diäär ke wäätkiɛ̈, kë duaal ë ka. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acïn këdït ba lueel. Akë cï Nhialic jäl, wään ë diäär alɔŋ cï Nhialic jäl nyuɔ̈th ɛn pan ë cool ë kuɔɔr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anɔŋ cï Nhialic nyuɔ̈th ɛn dhiëm diäk kan cï mär rin wun ku wäär ku Jɔŋdït la jë. Ku man köölë, kɔc cä ke thiëër aa tuɔɔk kɔc ke rou. Rin ke Nhialic. Woi akan cï thok, ku woi ë pïïr ëkööl rin wun ku wäär ku Jɔŋdït la jë. Aman tiŋ ma nyin nya, abï aba ja yök lë kamera ka luel nya jɔk wën diäk kë bɛ thok rin ke Nhialic. Yak ba liec ba ya riɛl. Man akööl ë cam, aŋɛth akuɔ̈r jök ë nyan Nhial ë mac. Abäkë yɔ̈ɔ̈k ëlë, ba yï pïïr ku yïn anɔŋ kul adit. Ku ka nɔŋ cï ca nyuɔɔth Adöl ë. Ku we diäär wä cä ke dhiaan acï we bï lëu kuɛ̈n anë lɔ ɣɔn anë we yök. Mɔ̈c ɣɔn ë rany thïn. Acï tiëŋ la baai, ke pïïr nya kuany ku bï cam. Mɔ̈k ke mɔ̈c ɣɔn ca yök thïn rin wun ku wäär ku Jɔŋdït la jë. Ɣɛn Mary nya jɔ we cä la yök an, tääk ka piath kënë mïth duɔ̈k be yïn we raath rin ke Nhialic. Thiäŋ yen ke kɔn yïn wäär baai yen. Ku man thiëëk ayaŋ acï Gɔŋ nya cieŋ na acï duun. Yen wɔ mïth ke kɔc Deŋ Jök, ku we diäär thii tɔ̈ ëtï, pälkï ciɛɛŋ tiɛɛl, cieŋduɔ̈n ayuku piŋ ke rac. Yen pälkë ciɛɛŋkë cieŋ ciɛŋ wɔ baai yen. Yen wɔ cuk leec mïth ke panda, ku ciɛŋkë baai apiɛth wën röörkuɔn. We mäth ke diäär, athiɛɛi Nhialic pïïr. Diäär kuan wäär bï käŋkë aya ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Ke nïn ke ke rou aa nïn ril arëët na wɔɔk ke wɔ ya Adöl. Athiɛɛi man kë wäär bï akën raan dɛ̈ thiip, ku ke kɔc kueth ayï kueth yï piɔ̈u ka cït ke ca cam. Bï ja gɔl thiip man ë ɣɔc cï ke nɔ̈kë, ku akën kɔc juëc thiip, ku ke nïn ke ke rou, ka mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ka röt looi cï ka cï ke cam. Ɣɛn ka ku ke yen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt keek, ëna tak raandu këdä, kɛn kɛ̈n thiic, ke miɛt arëët. Man, ke miɛt yen raan nhiac jam lueel, yɔŋ yen kënë bɛ̈ɛ̈i, ku kënë ku cie lueel. Raan bï këdä yetök, acie lueel ayɔŋ yen bɛ̈ɛ̈i, ku cï ye, cie kënë yï bɛ̈ɛ̈i. Ayï lööm, ku acï bɛ riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u. Na naŋ kööl bïn ŋɛ̈ɛ̈th thiitë we këdun kɔɔr, ka ba jäl lueel ɣɔn kɔɔr kënë ku kënë ku kënë, ku bï jäl abɛ̈ɛ̈i cï këdun kɔɔr. Ku na cï raan tak ëtök ku bï, ke ka lec ku löm, man, ke ka cuk ke cï ke bɛ̈ɛ̈i wäär ka juëc arëtic. Ke ka tak yen wäär yök lööm ë goi, ke wɔ ya Adöl. Ke ya lööm wäär ku gɔl ku kërou, 216 ke ka ke lööm wäär. Ke ka ke yï tɛ̈ kërou ku gɔl, ku jɔl Adöl. Ku man wäär, ke ka bɛ̈n tënë, ë ya 28 ke wäär, kënë wäär ë 26, man a thöŋ kënë ke wäär, aa ka juëc arëët. Ku jɔl a kɔ̈k, ye muhim ya, atɔ̈ ya. Ke ya lueel ke we mïth ke America. Ku nhiaar ke wɔ ye bɛ̈ny, tueŋ yen raan piɔ̈ɔ̈th ba ya bɛ̈ny, ë ya kë cɔl dɔ̈ɔ̈r yen ka yen ë piɔ̈ɔ̈th. Man kɔckun yï ke muk ke piɔ̈ɔ̈th yïn ka, ayï ke kɔɔr bï ŋɛk aa raan paande. Ayï kɔɔr bï cïn kë riääk ŋɛk paande. Na ye raan guɔ̈pde yen kɔɔr bï paande riɔ̈ɔ̈k, ka yï lueel yɔŋ riääk paandu. Atɔ̈ ya. Man, ke we mïth ke America, ku yak Adöl, wën diäärkuɔn, akɔɔr bä dɔ̈ɔ̈r yen ë lɔ̈mkë. Yï tik kënë monyde, ba ya naŋ wɛ̈t tök, ku ba naŋ nhiɛɛr, ku ba mïthkuɔn tääu nhiɛɛric, ke yen ka yöku kɔɔr. Ku na naŋ kë riääk paandu yï looi, ke yïn raan ater wën ɣɛn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen kë piööcku naŋ raan Adöl ëbɛ̈n, ë ba paandu cieŋ apiɛth, bï paandu ya baai, yen ka yöku kɔɔr. Na nɛŋ kë yï duɔ̈ɔ̈r nhiaac paandu, ke ke ye jäl luiit ka kɔc, na ye ke cï lëu ke yïn kony. Ku na ye ba paandu kɔɔr kë bïn e riɔ̈ɔ̈k yï tök, ke yïn cuk kɔɔr yïn raan, cuk kɔɔr ba paandu aa kɔɔr riääk yï tök. Kɔɔr ku ba paandu cieŋ apiɛth, anaŋ kë ye ke dhal yïn luɔi thïn, ke yïn jäl kony yen. Yen ke këda. Na ye cieŋ paanda ba yen we mïth ke America, ke we cï kajuëc kony wën thɛɛr, ke riɛ̈u wäär ke tɔŋ bɛ̈ɛ̈r cï lɔ. Acï we kajuëc kony ke ka kuɔn ya ke looi ke. Ka ŋiɛc ë Nhialic ka cï we kony, bï riääk tem kɔ̈u paanë, aye cɔl dhuu ya, ku bä ka kuɔn bɛ̈ɛ̈i, ben ke kënë la looi, ku dhiac ke tɔ̈ ya. Ë man, kë cɔk kɔc yök ke tɔ̈ ke nïn cï aboor ke jäl bɛ̈n ke yen aboor cop kɔc tooc, ee yen ka cɔk bɛ̈ɛ̈r kääc man. Ku man cïn ba jäl jäl ëbɛ̈n, ka jäl thok pek ë Madiŋ, ku Madiŋ ë bɛ jäl aya, ë jäl thok bï pek paan cäär tënë jɔl bɛ̈n paandɛn bï lɔ bï, yen ka jäl a baai boor kënë. Na dëu piny man, ke wëi abï rac kamda wän yen raan tïŋ, abï aa tuöl tɛ̈ɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈n. Ku kë cï ya koth de wäär, naŋ ke mïth wäär cï lɔ ciëën, aŋeeny arëët yen, aŋeeny arëët, kë cï ke dhuk thïn adiäkë, acï ke ŋeeny, ye aluel ka ke ye tiaam, ake dhaŋ ye mut pa ye cɔl pï kɛm. Aluel atuŋ yen tɔ̈ thïn ë pï kɛm, aluel aka cie dhaŋde ca them moc. Man ë kuk aka da naŋ wɔ ke wɔ Adöl, ada naŋ wɔ. Ke na buk kënë a jar wenïïm, ku jiɛɛrku kënë wenïïm, ke yï kë man ë muhim, ŋiɛcku kɔɔr alɔ bï lɔ rɔt la cie yök. Ku kënë ke ye muhim arëët. Na në käŋ ye kuany, ku ba mïth ka Adöl tɔ̈ ba en ke ba ke tom yen käŋ ke thiëër, ke ya Adöl agut jïïr, bï tɔ̈ ba en ku töŋ tɔ̈ wäär thɛɛr. Ku cia bɛ̈n ëtënë ke ke mïth wäär la dhuk en acï riɔ̈c, ka cïn kë riɔ̈c ke, ka yïk them, abï ke jäl tiaam ke cï them. Man en ke ke luɛɛl kënë. Na de thiin de luɛɛl ya, ku lɔn cï Majär Aliɛɛr lɔ ciëën kënë ke ke mïth. Majär anaŋ ke cï mïthkuɔn ke America bɛ̈ɛ̈i, ke yen piny ŋëm tëmec, mathaba cït Macar Gɔɔr. Aye ŋëm kɔc nïïm ë tïŋ, ku bï kɔc jäl lɔ ke cï nyic yic tënë. Go Majär piny aa ŋëm, ku jɔl kɔc yɔ̈ɔ̈k ë loku, ku bï ŋëm piny. Na cï ŋëm të tɔ̈ ke thïn, ke ka cɔk kɔc caa na lɛ̈k atom kɔ̈k ke yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, "Muɔckë, muɔckë." Ka la cï na atom muɔckë bɛ̈ɛ̈r kën yï guɔ moc, ka jɔl guɔ miööc, ka cï nɔ̈k, ku ka kën ke nɔ̈k. Gokï lueel, aa kɔ̈k kɛn naŋ cäm ciɛthke. Aye lɔ ku yök të tɔ̈ thïn, ku tom muɔc liɛth. Kënë ke muhim arëtic. Ëmɛn anaŋ tiɛŋ cï lueel nhial, tiɛŋ Ajaŋ Kelei. Acï lueel nhial, na ye ba wɔ kony, ke ka lueel ayï hukuma Junub alueel naŋ mɛnh cï bɛ̈n ɣɔn ku lueel këdäkï, kaar bän kɔc Bor kony, ke yen piny ŋëm ba yiɛ̈n wek. Ago lueel ka le lɛ̈k hukuma Junub cɔl Kiir. Go Kiir go lɔ ku lueel ë kënë, ka cie tɔ̈ kën kɔ̈k baai ya kë raan hukuma. Na ye raan kɔɔr kënë, ke raan kɔɔr bï inqilab looi. Alueel ayen cïn ye bï nyaai. Ku na ye yï ke yen piny ŋëm kɔɔr naŋ kënë keek, ke la lɔ hukuma Junub yic ëdë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kënë ke ya ŋäŋ arëët, ya lueel na tɔ̈ kënë, ku cie bɛ a kɔc diääŋ yïn dï ke tɔ̈ kënë yen ke we ciem. Ka yen piny cool ke ŋëm, cool ke ŋëm abï ŋëm ku abï kɔc la dhuk thïn. Ku bɔ̈ kɔc ku jäl kɔc nïïm, ku bɛ kɔc dhuk miäk, ku leer ke ŋäär kɔc nïïm na dï kën ë ŋëm thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Man ë kënë ë lueel ke muhim arëët kënë ku ye lëu rɔt. Yen ka cɔk wɔ cieŋ paan tïŋ, yen ka cɔk wɔ dhuk paan tïŋ. Wek ca ke leec. Agut tom akɔ̈l wel. An agut tom akɔ̈l wel. Wek ca ke muɔ̈th wek baai wedhie. Ku jɔl a we diäär Adöl ëbɛ̈n, ku ye koot gak ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈th rin ë Mɔ̈ɔ̈r Jɔŋdït Lajik. Arin cï ka wak kan lueel, ɛn ka Jim Biöör Mathiäŋ. An bɛ̈n baai en, an bɛ̈n jïïr. Koot gak Buma. Ke ka rin cï ka kɛ. Këthiin ë jar arɔt ke. Yï tiŋ Uthan Makɔl, can Makɔl ë Uthan dhiɛ. Yen ke pïïr cɛɛn. So, yïn ca lec wek ca ke muɔ̈th. Na dhuɔ̈k yïn bï muɔ̈th, ba la lɛ̈k Makɔl, yïn mɛth Ajiu. Ba la lɛ̈k ken Ajiu, aca la ye thukul yic. Ken ba lueel ke, malec, kënë thukul kënë. Cï man cï wek ke tïŋ ë thukul akuma, ku ë thukul baai ënë. Aye building ëbɛ̈n acïn kë bɛ liu. Ë töŋ kapiɛth. Ka thiin nuan thïn abak lɛ̈k week, kënë ke ya rɔt jɔɔr. Malec ya kɔc ca kääc, an ee kënë lɛ̈k thok, ku ɛn cï lɛ̈k thok ke cä juɛɛr ye ca looi. Desks atɔ̈ ɣöör, ɛn ke caŋ, tharabeth atɔ̈ in the office. Ee ca juëër desks ee ca ke mac dï pïïr kɔc nyuc ëlä. So kënë awɛny töŋ cï rɔt looi kënë nɔŋ raan ë looi ajuɛɛr, can ŋö ëtënë. Na tɔ̈ madït thukul, ke wek aa kɔc ciem ënë. Bäny aa kɔc cɛ, Ŋicaŋ community bɛ̈n ë të diäk anyuui, ë nɔŋ të cän ë juɛɛr thïn. Ma, amaar wër yen ë, ke because ë cïn ŋat ë cïn ɣoc. So, kënë ɣoc ë ka, alɛ̈k wek bï wek adhiɛl wek kuany ɛn. Ka kuɔn wäär adhiɛl ɣöör ɛn ë. Na tiëŋ ke bï ke looi, aka cï lëu. Ku ɛn an, ya bï alɔŋ yï wɛn ya, tɛ̈dï wën abï naŋ kë thiin bï bɛ̈ɛ̈i, bï mat kënë kënë. Ee lon diëk kënë, ku na lon duɔ̈n ya, aya tïŋ adï kali, ake cä ke nyuɔ̈th wɛn ke lon, wala ka kali. Kënë wec ke kënë dhiɛl wek we lui thïn. Ale bɛ̈n ya, ɛn an cïn dɔŋkï. An cïn dɔŋkï thukul jɛn ë. Dɔŋkï tï, aya kër community, ku le ɣɔn ye kër thukul. Ku man thiɔ̈kë, an kër dɔŋkï thukul, ɛn an të bï wek ke lëu, ku we kuany ɛn yen. Ka cïn nuan ɛn në lɔŋdiɛ̈. Acïn karasi, thukul ë yï, ku karasi ka liu. Karasi diäŋ cuk ke kɔɔr ë tiali, acï wa lëu. Ë ya luɛɛl, ë? Bɛ cɛn karasi. Ka ke cï ke bɛ̈i lɔ na kɛ̈n ke yök. So të tɔ̈ ke thïn akuɔ̈i. Na näk power, wo miɛc kɛn karasi. Ee kë liɛm kënë na wei. Kënë ŋuan, anaŋ ka nɔn ɛn in my office. An cïn school cupboard aliu, office cupboard aliu. Na nɔn të bï wek a kony keek. Cän nɔn ka kë juëc ke tɔ̈ cupboard yic. Ka ka bï wek a, na nɔn të bï rɔt liu na week. Wek kuɔny kiɛn ë, ee ka cïn kakë. Kënë dhïc, cäär ke kënë, ë cï tï kɔ̈k UN aa bɛ̈n, ku anɔŋ akuɔn ë bɛ̈n thukul jɛn ë. Anɔŋ kɔɔr ku bur ë tï, nɔn të la bɔ̈ kɔc jɛn ë, anɔŋ të tɔ̈ ke luɔl jɛ tï, alo rɔt tï ë piɔ̈u wäär thïn. Akɔɔr ku bur. Ku acï report në kɔ̈k UN, ku acï rɔt ë lëu. Na nɔŋ power na week, ke we kuany ke ɛn ë kënë. Ta yen mïth ë bɛ̈n thukul ënë ku riɛth aa döt. UN ku bï ke döt. Na nɔŋ kë bï ke kër thukul, ka döt. Kuany ke ɛn ë kënë. Ke we ye lɔt buɔi ya. Ë ya lueel alë, an kɔɔr solar. An kɔɔr solar thukul anɔŋ ë dhël tök agut dhël bɛ̈r. Dhël bɛ̈r ya kɔɔr bian ë thukul ë jɛn ë. Kë solar ya liu. Kë solar ya liu. Na nɔŋ të bï rɔt liu na week, we kuɔny kɛn ŋadï? We kuɔny kɛn solar. Kë cï solar ke dhetem, bï ke connected, bï kɔc dhël bɛ̈r bian ë thukul yic. Ɛn acïn tharabeth. Tharabeth aliu. Kuɔny ɛn tharabeth ya. Kërë bɛ̈r, wën ke kënë. Ë wënë, ee looi këlɔn kënë ɣööt. Ku yen ë ya kɔɔr bï na ŋö, bï ya tëde meeting. Na cɔl PTA, cɔl amar, ku wa tɔ̈u wënë, wën ë riääk. Ku akɔɔr luɔi. Akar bï cuc cök, ku päu bï wɔ ke cuc aliu. Na nɔŋ të bï wek akony keek, ku we kuany kɛn kërɛ wënë, aliɛm ënɔŋ week. Kë ya kërden. Ee school uniform. Ee school uniform. School uniform ë ca, wa kërë thukul wa thiëk thok. Ë ca kɔɔr. Ku ma thiɔ̈kë, na nɔŋ të bï rɔt liu na wek, ke we kuɔny ɛn ke school uniform. Cän ku kɔc panda cï ma nyic wek keek, acïn ka piɛth tɔ̈. Ku na naŋ power, ke we kuɔny kɛn ë kë cït kënë. Cän ka ke ka ŋö? Agokï thukul, agokï jaar nhial. Fa ka ke cïn ke luɔi ke report na wek ake, ku we cak leec. So association wën kë lɔn, ku nɔŋ power, ke ka cïn ke, nɔŋ kë bï rɔt liu, ka cïn kë bï rɔt liu, ku we kuɔny kɛn ë kë cït kakë, rin wun guɔ ku jɔŋdït ajël. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. We ca ke muɔ̈th wadhiɛ we panda. Në guëër cï we guëër, wan lec kɔc cï aa juëër ë looi, yï wɔ ca kut wɔ nïïm ɛn ë man miäkduur, ku akut ba kɔl cuɔl cä man thëi. Yen we lec ku keek, ke tueŋ aya lɛc ka dhuk nɔm Nhialic. Në kë yen Nhialic yen ë juëër en, bï wek laar ë tëtï. Ë leer wek ë tëtï, ba ya nyin ke ke kɔckë. Man ënë ë juëër ë bɛ̈ny John Garang juëër en, ë mïth bï keek laar rokï. Mɛ̈rken ke mïth abï ya dhiau. Ku ke ye lueel, ku lueel keek alek ë tɔ̈u. Ee kën kënë en ke kë cï rɔt bï lɔ looi cïn wek bï lɔ tëtï. Aye tääu ke len Nhialic week tɔ̈u ëtï. Ba ka cït ka nuan, ke paan jɔt we röt thïn, ba kek ya tïŋ cï man ee kë ca tïŋ man kööl, we cu leec. Kek ka thii ca kek bɛ̈i ke adït arëët, në kë yen kë cï baai kur nɔm, ya nuɔɔm de mɛt. Ke cɔl mɛt, en cï man en cïn bɛ̈ny Mabiöör alueel, mɛt en ke riɛɛr, paan cï mat, ee këriëëc bɛ̈n aye tiaam. Mɛt apiɛth arëët. Kööl nïn tueŋ wäär cïn paanda cïn nɔŋ ajäk, wɔ ke piɔ̈ɔ̈th dhiau aköl ku wakɔ̈u. Na ye wäär cï Nhialic cï luɔi de bï looi, buk wɔ cin maar, buk ya tök cie manë. Aye wɔ Nhialic leec man, ku ayuk lueel në ye tɔ̈ ya, bï ba ya tɔ̈ në mɛtic. Yen wɔ kɔɔr mɛt nɔŋ week ëtï, mɛn bï ye ciëër mɛnë. We cï kɔc tïŋ pol cï ke pol, we cï kɔc tïŋ rëër rëër ke, we cï pïu aca ke tïŋ nhiɛn, cïn ke nyuɔɔth në TV nyin, ku TV cï wïïk, ku jɔl a ɣän tɔ̈ kɔc ke thïn. Yen ke thukul ku lɔn cï we käŋ bɛ̈ɛ̈i kënë. Ku nɔn yen gɔl we yen en ke ka ke bï bɛ̈ɛ̈i. Ayen ke ke tɔ̈ wɔɔk tënë. Ku cï man en cïn mëdiir cïn käŋ lueel. An en ke tɔ̈ në dhaman ɣɔn yen bï we ɣön tï. Agut cï kɔ̈k ca keek bɛ̈ɛ̈i. Kek acïn wɔ ke ɣööt ke bï cuic thäär, kek aa ka cïn ke ɣööt bï cuic thäär. Ee lɛɛc tënɔŋ week, wek kën nïïm määr baai. So yen muɔ̈k nhial, yak tak baai waya. Kër kanitha ë lueel arëët nhial. Bï yen apiɛth, bï jäl tɔ̈ në wecin. Kë yen këŋ lueel cï man yï riɛth nhial yï tractor, ë ya kë ye ŋɛ bɛ̈i, ke këde, ku ben paanden jäl bï kony. Na nɔŋ tractor ba yen ke kër mɛnh ŋadï, ke yen ke paanden jäl kony. Aka nɔŋ mɛnh yen nɔŋ piɔ̈u thajir në weyiic, ke yen ka bï wɔ miɔɔc tractor, ben bï ya pur. Cï man tɔ̈ kek tɔ̈ nyuɔ̈n ma bï pale en, atɔ̈ kënë gëth ke dhïc manë. Aa kakë nyuɔ̈ɔ̈n ku ka yuk ajäl cɔl ka pale manë ke yen muɔny pale. Na nɔŋ raan cït nyuɔ̈ɔ̈n weyiic de mɛk abën kënë dhïnyde ka thiëër, abën juɔ̈ɔ̈r boor bï ya pur, ku ye lueel aka ka dööl. So yen acie ba kek juaar ku ba kek bɛ̈i ke ka bï tɔ̈ bï tai abac. Ee na nɔŋ bon yen kɔc tɛɛm, atɔ̈ man ake cä rin juëc. Ye akuɔ ye ŋuɛ̈n cïn bon ë cɔl adöl. Ku anɔŋ boor tɔ̈ tɛ̈n man akɔ̈k aake cɔɔr rinken kɔ̈k. Yak la tïŋ video nyin. O yen ë kën kënë. Ɛn ë cɔl Peter Okur Awal Kuec. Ɛn ka abun ba yen. Ku ɛn ë dupiööc ba yen. An tɔ̈ wan week në ke kakë. So, wël lec ku keek, aŋɔ̈thku ke nɔŋ töŋ ba bɛ̈ɛ̈r në ka cï kek thiëëc week kedhie. Në ke ka cï ke nyuɔ̈th week kakë pïïr ë baai, aye, a nyiɛc ke wek, a nyiɛc ke cɔl yic thiɛɛt ë baai. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wä bï lɔ̈ŋ. Bɛ̈nydït piɛŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr ku ë cieŋ athɛɛr Wun de Bɛ̈nyda Yecu Kërtho. Aläŋ na akutnɔm cï nɔm kuɔɔt Bɛ̈nydït. Aläŋ në akutnɔm cï akutnɔm cä kuut ë nɔm. Aläŋ në rin ke paanë. Aläŋ në rin ke paan Bor. Aläŋ në käŋ kedhie Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Dɛ̈k piny de ye kɔckë, atɔ̈ në cin Nhialic cï man kuut yïn kenïïm. Yen Nhialic de nhuɔɔm ku ya Wäda. Wä tɛ̈ɛ̈u rot në gëldu yic ku në konydu yic. Bä wä kony në pïu, ku ka tɔ̈ në pïu yic. Bä wä kony në rok, ku ka tɔ̈ në rok yic. Bä wä kony në cäär nɔm, ku adiir cath në cäär nɔm. Nhialic de luäŋda. Bä wä kony në aliir yic, në ka tɔ̈ në aliir yic, cït bec bec. Yen Nhialic de luɛk, ku ya Wäda, yïn cuk leec në kek athii cï ke mïth ke ke bɛ̈ɛ̈ikë. Në yïn gɛ̈ɛ̈m lɛɛidɛn cuk gaam në yemanë, në dhuɔ̈k nɔm keek ke ya thiɛɛi yïn Yecu Kërtho. Ku aŋɔ̈thku Nhialic de luäŋda, ke ke bï nɔŋ kë piɛth, ku ye kek thiekic, ë ke ba ka cï ke dhiëëth, ba kek piɔ̈ɔ̈c, ku ba kek gël në ka ye mïth nyaai. Yïn Bɛ̈nydït ë kac de piɔ̈u, yen ka bï ke ye paan nyiëëi, ku yen ka ben wɔ kek nyiëëi ya. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, Nhialic de luäŋda, wɔ cɔl.